נאך היינט מיין טאטע'ס יארצייט. אה. יא. זאל זיין לעילוי נשמתו. לעילוי נשמתו. עס קומט ארויס א תועלת. ישראל בן רפאל אריה. און איך הער אטעמען. איך אטעם און ער אטעמט. איז היינט וואקסט מען אויף אזוי. יעדער איינער מוז זיין א וויזשניצער, יעדער מוז חתונה האבן מיט א וויזשניצער. איך האב אנגעהויבן וויינען. ווייל יעדער באקומט presents און. אוי אבינו אב הרחמן רחם עלינו. קריטיק בויט א מענטש און compliments באגראבט א מענטש. איין מענטשן טרעפן מיך אסאך מאל פון די ארה ארורה ארויס, און מענטשן זאגן מיך ציילן מיך מעשות you know I was in that that moment and I listen to that song and you know what you did to me, כ'האב נישט געוואוסט, כ'האב געטון, כ'האב געמאכט. ווייסט פון פון די מינע זאכן האב איך מיך אויסגעלערנט אז אסאך מאל די opposite אויך, ווען דו זאגסט עפעס א נישט גוטע זאך אויף א מענטש, דו מיינסט האסט גארנישט געזאגט, האסט גארנישט געטון, און עס קען איבערדרייען וועלטן. עס קען גיין פאר א long time. יא. יא. so מענטשן טרעפן מיך, איינמאל באקומען א funny זאך, אמאל באקומען אין מיין הויז א headphones פון עפל, ארויפגעקריצט מיין נאמען אויף דעם, כ'האב נישט קיין אהנונג פון ווי עס קומט. headphones? headphones, ווייסט די. די AirPods? AirPods. okay. עס קומט אן מיט FedEx, און איך פרעג מיין ווייב, איך זאג מיין שכוח, surprise. א שיינע present, ווייל איך האב גארנישט געקויפט. איך you playing the games, איך האב גארנישט געקויפט. so איך מאך אויף די box, איך זע אריינגעשטופט א צעטל דארטן, אזא receipt, און איינער שרייבט thank you so much, I owe you, this is my number you can call me. okay. I bet you you called him. גיי אין לאנדאן, I call אים אפ, און איך זאג אים העלא, זאגט ער my name is קאלמי, זאג איך אים listen, you saved, you saved me, וואס איז? איך בין געווען אמאל געפארן קיין שיקאגא צו א חתונה, און איך בין געגאנגען מיט מיינע headphones אין די airport, און מען גייט דורך די security, דארף מען אויסטון די headphones, so איך בין שוין דורך געגאנגען, האט מען געהייסן צוריק גיין, so האב איך געדארפט נעמען א עקסטערע בינד אריינצולייגן די headphones, ווייסט די קליינע די רינדעכיגע, איך לייג עס אריין איך גיי, און איך האב פארגעסן איינס, איך האב מיך נאר געטראפן מיט די צווייטע, ווייל די צווייטע האב איך געהאט אין די case, די לינקע, די רעכטע, איך גיי אייביג מיט די רעכטע, שוין איך קום ארויף אין פליגער, און ווייסט איך דארף האבן מיינע headphones. און איך זעה איך האב עס פארגעסן, שוין, איך האב געווייסט, איך האב מיך געשפילט מיין phone, איך האב געלאזט א message, געשיקט צו מיין מענטש ארויפצולייגן אויף Instagram, ברוך השם, געדארפט אפקומען עפעס, פארלוירן מיינע headphones, thank you השם, I know I'm gonna have my best day today. ס'איז די קליינע שווארצע זאך ביי security איבערגעלאזט. איך האב עס פארגעסן ביי די security. יא. די קליינע. אה דו האסט פארגעסן. איך האב עס פארגעסן. דו. איך קום אן אויפן פליגער, איך וויל עס אריינלייגן מיין. דו האסט געלייגט אויף Instagram. איך מיין דאס איז צייט די לאנדאנער. okay gotcha. איך בין געלאפן, איך זאג איך האב עס געלאזט אויף Instagram. thank you השם. א ווידיאו. אנגעקומען. next. ער זאגט מיך I was in Paris that time. איך האב געהאט א meeting מיט איינעם. וועגן diamonds, קויפן jewelry, כל מיני זאכן, איך זיץ אין front פון יענע מענטש, יענער געהאט עפעס א phone call, ער האט געמאכט קולות וברקים אויף איינעם, זיך געריסן אויף די phone, און איך זיץ אקעגן יענעם, איך דארף יעצט, ער, די בלוט פארט אים ארויף, זיין אויף זיין זייט. און איך זיץ דארט און איך האב נישט וואס צו טון, איך שפיל מיט מיין phone, און איך גיי, איך טרעף שלומי דאסקאל אין Instagram, און איך watch די קליפ, ער זיצט אויפן plane, און ער האט נישט זיינע headphones, און ער איז א זינגער, ווייסט headphone פאר א זינגער איז? דארף זיך אויסלערנען ניגונים, און ער קען נישט הערן, בקיצור, ס'איז מ'איז פארנומען. אזוי א מויל אן א מעסער, whatever, whatever. און יענער ענדיגט צו שרייען, ער ענדיגט די ווידעא, און נאכדעם ער זעצט זיך אראפ זאג איך אים listen, השם just sent me a video about somebody and a good lesson for us. יענער איז געווען א איד? יא. okay. זאג sometimes things go the opposite way, you can go, you can take revenge און ווערן משוגע און צודרייט, or you can say thank you השם. take it easy. take it easy. here's a singer, sits on a plane, he's gonna travel now for three hours, he needs to learn songs for the wedding for tonight, he lost his AirPods, און ער זאגט שכוח באשעפער און רואיגקייט. די יענע מענטש האט זיך בארואיגט, they had a very good deal. ער האט צוגעקויפט. so ער says I come home I buy you new AirPods. wow. איך זאג אסאך מאל אויף די זייט וועלט, דו זאגסט עפעס א זאך פאר איינעם. you never know. יא. און you never know ווי ס'גייט גיין, ווי ס'גייט קומען. דאס איז איינער וואס האט שוין יא גע reached out, but most of די מענטשן don't reach out. Most don't reach out. מענטשן אסאך מאל, כ'האב אמאל געהאט איינער, כ'האב געמאכט אמאל, צוויי מאל האב איך געמאכט medleys פון ימים נוראים ניגונים. ווייסט, weddings, און כ'האב געזינגען ימים נוראים, מ'האט עס ארויסגעגעבן פאר יום טובים. Somebody זאגט מיך ער וואוינט ערגעץ עפעס א state דא אין אמעריקע, כ'האב נישט קיין אנונג ווי די state איז אפילו. ער זאגט מיך, ס'איז נישטא קיין מנין ווי איך וואוין, און איך קען נישט גיין צו סליחות. I put on your medley in my screen, my big screen, my kids and us, this is our סליחות, we do תשובה, we sing the songs with you. You never know. גיי ווייס וויפיל מענטשן מאכן דאס. ווער ווייסט. איך ווייס איך למשל, אנהייב די יאר, פונקט א יאר צוריק בין איך געווען אין די hospital, די חודש פאר. עפעס דיין זוהן? מיין זוהן יא ברוך השם איז totally fine ברוך השם ס'איז ניסי ניסים, די חודש פאר ימים נוראים so I did איך האב נישט געקענט מאכן סליחות איך האב געמאכט סליחות אליין אין די room, איך האב געווארט ביז אלע דאקטערס האבן געענדיגט זייער shifts בערך 11 אזייגער אינדערפרי האב איך געמאכט מיין סליחות אליין מיט א סידור וויפיל קען מען שוין, מיט אזא medley would come in handy, I can see it happening. Music, music talks to a person. אה! ווילסט הערן עפעס גוטס אויף music? איך האב עס געהערט די וואך פון Rabbi YY and it ממש changed my view on די שבת געב אהער, געב אהער, I can use it, נו. ער זאגט נאך פון די בעל התניא בשם די ירושלמי, בקושי התירו ללמוד בשבת. בקושי האט מען געמאכט א היתר צו לערנען שבת. ווייל מען מוטשעט זיך. ווייל מען טאר נישט רעדן בכלל. לערנען אויך נישט. וועגן זיך מוטשען. ניין, וועגן שבת. או דו דו זאגסט, I don't know. שטייט מען זאל נישט לערנען שבת שווערע סוגיות, מען זאל לערנען מער אגדתא. האסט זיך פארענטפערט נאך א part, I didn't know about this. יא אוודאי. שבת טאר מען זיך נישט מוטשען. I didn't know. איך האב פארשטאנען אז מען טאר, רעדן טאר מען זיכער נישט, יא, ס'איז דאך דאך דא די מאמע פון רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון האט איר געזאגט מען דארף זיין שטיל, אבער סתם אזוי, ס'איז געווען א נארמאלע זאך אמאל צו זיין שטיל שבת, מיט דברים בטלים זיכער, פאליטיק זיכער, איך זאג סתם אריין זאכן וואס איך זע, but then לערנען איז בקושי, ווייסטו, מ'האט מתיר געווען. So, פרעגט די בעל תניא, וואס האט מען געדארפט טון? נישט לערנען, נישט רעדן, וואס גייט מען טון? זינגען. זינגען. So he says, די גאנצע point פון די סעודה, וואס שבת ביינאכט קומט אראפ די שפע די גאנצע וואך, זינגען זמירות. Wow. די וואך האב איך געזינגען מער ווי נארמאל. זינגען. זינגען מאכט די זאך. זינגען מאכט די זאך. זינגען רעדט צו די נשמה. ס'איז א העכערע level. זינגען איז something different. ס'איז א easier connection to the one above. ס'איז, ס'קומט פון אויבן. ווייסט ס'איז דא דריי זאכן וואס דער רבונו של עולם האט געזאגט פון די גאנצע, ער האט באשאפן די גאנצע וועלט, יא? Every זאך וואס דו זעסט דא יעצט, די cameras, די גאנצע, אלעס איז זיינס. Right. Animals, אלעס, די גאנצע וועלט. דריי זאכן האט ער גע choose ט. שטעל דיך פאר די גאנצע טיש אנגעפילט מיט items און איך זאג דיך choose דריי זאכן וואס דו האסט זייער שטארק ליב. Okay. So דער אייבערשטער האט גע choose ט דריי זאכן פון די גאנצע וועלט. א בוחר בתורה. יא. דער אייבערשטער האט ליב תורה. יא. דאס איז דאס איז זיין favorite זאך. ובמשה עבדו. בוחר בעמו ישראל. בעמו בעבור, right. און א בוחר בשירי זמרה. דער רבונו של עולם מורא'דיג הנאה ווען א איד זינגט פון אלעס אויף דער וועלט, דאס איז זיין וויכטיגסטע. יא. אויב איך מעג זאגן, די שירי זמרה מוז נישט אלעמאל זיין, so it took me years to understand, מוז נישט אלעמאל זיין דאס וואס מען זינגט נאר די style וואס מען זינגט ביי דיר אינדערהיים. ניין. עס דארף זיין עפעס וואס רעדט צו דיר. וואדע, ווייסט אסאך מאל מענטשן שטייען ביי נטילת ידיים און מען ווארט צו אליין און מענטשן גייען וואס געשענט יענע מינוט? פארוואס זינגט ער? ער זינגט ווייל ס'איז אים גוט. ער איז lonely. Okay. ער ווייסט נישט וואס צו טון די סעקונדע. ער איז נישט busy מיט גארנישט. א מענטש קען, ווען א מענטש איז נישט busy מיט גארנישט, וויל ער זיך connect ן צו זיין נשמה. ער connect זיך צו זיין נשמה דורך א ניגון. Wow. דאס איז די power פון א ניגון. ווייסט מענטשן ווארטן ווייסן. אויך אין די elevator. וואס זינגט זיך א ניגון. יא. א גאנצע צייט ווייסט, ווען א מענטש אסאך מאל ער איז אנגעצויגן אויף עפעס א זאך, try to sing עפעס א song אהער אהין, it's gonna calm you down. Okay, לאמיר אנהויבן פון, קוק, אונז האבן זיך נישט געגרייט פאר די גאנצע זאך, right? ווען מען גרייט זיך איז עס נישט גוט. Right. It's gotta come. I agree. ווייסט א חתונה וואס איך גרייט מיך צו איז not the same. I agree. וואס הייסט גרייט זיך צו? אפילו א list פון songs? אוודאי דארף מען זיך אנגרייטן. נו. But too much זיך אנגרייטן. יא, וואס גיי איך טון יענע סעקונדע יענע מינוט? It's gotta flow, it's gotta flow. Flow איז נאך א גאנצע conversation, מען דארף לאזן פירן. זיך לאזן פירן. יא. זינגערס האבן א בעסערע, א גרינגערע וועג אין די flow. זיי קענען נישט זיין structured. ניין. זינגען קומט נאר דורך flow. אסאך מאל קום איך אריין צו א show אדער עפעס א. זינגען פאר איינעם, פאר א קראנקע מענטש, פאר א דאס, איך קום ארויף, וואק ארויף די סטעפס פון די הויז און איך טראכט צו מיך, וואס גיי איך, וואס גייט זיין די ערשטע ניגון וואס איך הייב אן צו זינגען? איך הייב אן טראכטן, די ניגון, די ניגון, די ניגון, און נאכדעם גייט זיין א צווייטע ניגון, און נאכדעם די דריטע ניגון גיי איך דערציילן עפעס א מעשה, און נאכדעם איך גיי מאכן א דזשאוק, און נאכדעם גיי איך פרעגן וואס וואס ווילסטו איך זאל זינגען פאר דיר? יו נאו, ס'איז דא אזא וועג וואס איך קום אריין אין די הויז, און איך זע עפעס א אנדערע בילד אינגאנצן, ס'איז נישט דער מענטש איך האב גע'חלומ'ט איך גיי זען, איך האב געמיינט אז דער מענטש גייט זיין א קראנקע מענטש, אויסגעצויגן און ס'רינט פון זיין מויל, ניין ער איז א שמייכלדיגע מענטש, אה סאו איך קען נישט אנהייבן מיט די ניגון וואס איך האב געטראכט פריער, איך גיי אנהייבן ווייל און פלוצלינג זעסטו א סיין אויף די וואנט, א אנדערע ניגון קאמט צו מיינד, יא. יו נאו, סאו. יו העוו טו לעט איט פלאו. יו דאנט נאו, אף קאורס אין די ברעין דארף מען זיך אנגרייטן, מען דארף פרעגן אינפארמעישאן פארדעם, אבער דו קומסט אן אסאך מאל באקום איך א ליסט פון א פון א חתן וואס מען דארף זינגען, איך קום אן צו די חתונה איך זע ס'איז בכלל נישט די עולם וואס מיט די ליסט וואס מען האט מיך געבעטן. יוזשעלי נישט, יוזשעלי איז די מחותן נישט אויף די זעלבע פעידזש. יא, סאו וואס איז געשען? א חבר פון די חתן האט געזאגט אז דאס איז א גוטע ליסט. שיק אריין פאר שלומי דאסקאל, דאס איז א גוטע ליסט, אבער איך קום צו די חתונה איך זע ס'איז, איטס דזשאסט, איט דאזענט קלעב מיט די עולם דא. איך פלאג מיך אויס און איך קאנעקט מיט די עולם. איך האב די צוויי אויגן וואס דער רבונו של עולם האט באשאפן, און ס'סקענט, איך קוק אויף די עולם, איך זעה דער מענטש, ער איז צופרידן, ער איז נישט צופרידן, יעדע ניגון וואס איך זינג, איך סקען די עולם, איך קום אריין צו א חתונה, איך קען גלייך זעהן מיט וועמען איך דיעל דא, וועלכע ניגונים איך דארף, און ווי מען געבט א סטאפ, און ווי מען הייבט אן ווייטער, סייעתא דשמיא, קען זיך נישט אנגרייטן צו דעם. איך זאג עס אסאך מאל פאר מענטשן וואס ווילן מאכן א וואט א דעי אדער בכלל א ווידיאו, מען קען נאר פלאנען ווי מען גייט גיין פארדעם און ווי מען גייט גיין, מען קען נישט פלאנען וואס מען גייט רעדן. ביקאוז איטס בעיסד אן סירקאמסטענס. קען דאס אויך נישט פלאנען ווי מען גייט וואס. אויך נתון לשינוי זאגט מען ס'קען זיך טוישן באט יו העוו טו מ'דארף א פלאן. יא ווייל מ'קען נישט ארויספארן ווי גייט מען גיין יו קענט יו לוז טו מאטש טיים אין דעם. מ'ווייסט מ'גייט קיין מאראקא מ'גייט מ'גייט צו שיף שעה באט וואס גייט געשען אויפן וועג שלומי האסט געמוזט זיין דארטן. ווי? מאראקא? וואס זאל איך טון? שלומי. מ'קען נישט טון אלעס זעסט מ'דארף ווייסט מ'דארף זיין א פלאץ ווי מ'איז נישט געווען. מ'קען נישט בלייבן מ'איז געווען איבעראל. אין מאראקא בין איך נישט געווען. אהא, סאו דאס איז דיין פלאץ ווי נאכנישט געווען. נאכנישט געווען. יא, ווייסט יעדע שטאט דארף האבן צוויי שילן. רייט. איינס וואס מ'גייט אריין, איינס וואס מ'גייט נישט אריין. שוין. ברוך השם. אקעי, סאו לאמיר אנהייבן בעיסיקס. יא, לאמיר אנהייבן, זעמיר שוין צען מינוט אריין, לאמיר אנהייבן. אזוי אזוי, פערפעקט, דאס איז די געשמאקע וואן. ווען ביסטו די לעצטע מאל געווען אויף א פאדקעסט? עני. געווען ביי שמילי? איך בין געווען ביי שמילי אפאר יאר צוריק, שיינע פאר יאר צוריק, יא, איך בין געווען פון די ערשטע פון שמילי, איי טינק איי וואס די טוירד וואן. איך פארשטיי פארוואס. און וואס און וואס איז פון דעמאלטס גארנישט? ניין איך האב נישט ליב, איך האב נישט ליב צו, איך האב נישט ליב צו רעדן פון מיר. אונז זענען דא צו מחזק זיין אידן. יא, אבער אז מען האט א תועלת אז א צווייטע איד קען זיך מחזק זיין. דעטס די גאול. דעטס די גאול. און איך זאג אייביג פאר מענטשן, מענטשן, איך זאג אסאך מאל פאר מענטשן זאכן וואס איך בין דורך אין לעבן און וואס זיי גייען דורך און לייק, הא? איך קען נישט גלייבן. נא, נא, דו מאכסט א דזשאוק יעצט. מיך היינט מיין טאטע'ס יארצייט. אוי. יא. זאל זיין לעילוי נשמתו. לעילוי נשמתו. ישראל בן רפאל אריה, שוין פערציג יאר צוריק. פששש, ווי אלט ביסטו געווען? זיבן יאר. האו? א קליינע בעיבי, ווייסט די יונגעלע וואס מען האט רחמנות, ער זאגט קדיש נעבעך ביי די לוויה, ווייסט, דאס בין איך געווען. האו דיד, ווען ביסטו געוואר געווארן אז דיין טאטע האט א פראבלעם? איך בין נישט געוואר געווארן, איך האב געדענקט מיין טאטע נאר אין א שפיטאל בעט. אה, סאו ער איז שוין געווען פון ווען דו ביסט געבוירן איז ער געווען זעקס יאר קראנק. אה וואו. סאו יו אלוועיס אין יור מיינד ס'גייט קומען איין טאג? ניין, איך האב גארנישט געוואוסט. א זיבן יעריג יונגעלע ווייסט פון גארנישט. פלעין, טאטי איז אין האספיטאל, יעצט איז ער נישט דא. יא, אפילו ווען ער איז אוועק, איך האב נישט געוואוסט אז ער איז אוועק, איך האב נישט געכאפט וואס גייט פאר, איך האב נישט געכאפט א לוויה, איך האב נישט געוואוסט איך דארף וויינען, איך דארף לאכן, יו נאו איטס לייק, איטס איטס, נעם א זיבן יעריג אינגל און וואס גייט דורך אזויפיל טראמא, די, ער גיבט זיך אזא פארמאך, אזא פראטעקשאן ווייסט, און ער ווייסט נישט וואס גייט פאר. ווען האסטו יא געכאפט וואס איז געווען? איך האב נאכאלץ נישט געכאפט. וועלכע עידזש האסטו דערהערט אז wow, טאטע נישט דא? ס'האט מיך, ווען איך בין געווען א יונגל האט מיך עס גלייך געכאפט, ווייל כ'האב געהאט איינמאל א רבי, און איך זאג עס ממש לתועלת, ווייל אסאך מלמדים וואס קענען הערן דאס דארפן וויסן דאס. יו העוו א לאט אוו קידס אין קלעס, ענד יו העוו טו בי סענסיטיוו ווען ס'קומט צו קינדער. סאו מיין רבי יענע צייטן, ווייסט, געווען די רביס פון די מלחמה רביס. סאו יעדע זונטאג פלעגט מען געבן פרייז פאר די קינדער וואס האבן געברענגט א צעטל אז די טאטע האט פארהערט שבת. און איך געדענק נאך ווי היינט, איך בין געווען, איך האב אנגעהויבן וויינען, ווייל יעדער באקומט presents און מיין טאטע איז נישט דא. אבער אזוי איז עס געווען, דעמאלטס האט מיך זייער שטארק וויי געטון. ס'איז אים אפילו נישט איינגעפאלן אז מ'דארף קערן? ניטאמאל איינגעפאלן אז מ'דארף טראכטן אז ס'איז דא דא א אינגל וואס וואס האט א issue. That is so sad. יא. אבער רבונו של עולם געבט כח. It's very funny when I tell this over to people. דו ווייסט אז לעצטע וואך איז געווען מסעי. און דער בעל שם טוב זאגט אז יעדער מענטש גייט דורך מ' בית מסעות אין לעבן. אבער עס באמערקן, יעדע מסעות פון די מסעות איז געווען גוטע זאכן, נישט גוטע זאכן, עס איז געווען trouble, עס איז געווען, בעסער געשטארבן אסאך מענטשן יעדע יעדע פלאץ ווי מען גייט. Right. אבער היינט איז עס א ניגון. So דו זאגסט מען מוז אריבערגיין pain צו האבן א ניגון? ס'איז נישט קיין מוז גיין א pain, ס'איז ווען מען קוקט שפעטער בשעת מעשה טוט עס וויי, ווייל דער אייבערשטער וויל ס'זאל וויי טון, ווייל דיין נשמה דארף אפקומען די pain, נישט ווייל ער איז א שלעכטער. דערמאנסט מיך עפעס, איך בין געווען וויפיל יאר צוריק, 12 דרייצן יאר צוריק בין איך געווען אין Japan, איך האב געזינגען פאר די דריי בחורים. אוי יא? וואס הייסט עס איז נאך געווען אין jail? דעמאלטס יא, וויפיל שוין פופצן יאר פון דעמאלטס? מען האט דיך געלאזט אריין אין jail זינגען פאר זיי? איך בין געווען אין jail יא. וואס זאגסטו? יא אוודאי, איך האב pictures פון דעם, איך האב אלעס. וואס מען האט ערלעדיגט א קאנצערט פאר זיי? א private קאנצערט? איך בין אראפגעפארן, ניין איך בין אראפגעפארן, איך בין געזעצן אין plane אזוי ווי איך רעד מיט דיר. איינער האט דיך געבעטן? יא, איינער האט באצאלט איך זאל אראפפארן, איך בין געווען דארטן דריי טעג, איך בין געקומען יעדן טאג וויזיטן. און יעדן טאג האסטו געזינגען פאר זיי? יא, די חברה זענען געווען. So דו ביסט גוט אלס מחזק אויכעט אדער נאר אלס זינגער? וואס הייסט מחזק? מ'דארף נאר זינגען. מ'דארף נאר זינגען. מ'דארף נאר זינגען. מ'דארף נאר זינגען. בקיצור, האבן מיר גערעדט דארטן, און איך האב געזאגט, איר ביסט די זייט פון די גלאז, און איך בין די זייט פון די גלאז. דו קענסט מיך זאגן אז דער אייבערשטער איז א שלעכטער, און איך קען דיר זאגן דער אייבערשטער איז א גוטער. און ביידע רעדן פון די זעלבע באשעפער. So וואס איז ער, א שלעכטער אדער א גוטער? דו שמאכסט אפ דא אין תפיסה, ביסט א בחור, דו זיצט אין ישיבה, בחורים זיצן און לערנען, מען האקט א לעבן, און דו. וואס האבן זיי געהאט אנגעטון? נישט רעקלעך? ניין, וואס עפעס? וואס? Orange? איך געדענק שוין נישט, כ'מיין ווייס. Whatever. אבער איך האב געזאגט, מען זאגט דער אייבערשטער הטוב שמך, דער אייבערשטער איז א גוטער. יא? פארזוכט וועט איר זען אז דער אייבישטער איז גוט, יא? So זאגט הטוב שמך לכונה להודות, דער אייבישטער איז א גוטער. הטוב קל לך לרחמך, מען רופט דעם אייבישטן נאר מה טוב, so וויאזוי קען זיין אז ס'קומט ארויס שלעכטס פון אים? שוין אמאל געזען א בוים פון tomatoes זאל ארויסגעבן cucumbers? ניין. האסט שוין אמאל געזען? ס'גייט נישט אזוי. So וויאזוי קומט ארויס? וויאזוי קומט ארויס שלעכטס פון גוטס? האב איך אים געגעבן א משל, האב איך אים געזאגט, אזא דריי יעריגע אינגעלע, און מאמי האט אים געזאגט עפעס טון, ער האט נישט געפאלגט, ער איז געגאנגען שפילן אינדערויסן מיט בלאטע, ער קומט אריין שמוציג פון אויבן אונטן, וואס טוט מאמי? זי נעמט זיינע הענט און זי געבט אים א פעטשעלע, וואס טוט ער? הייבט אן וויינען, שיין, ס'טוט אים וויי, fast forward דרייסיג יאר, די מאמע, ער קומט אריין וויזיטן זיין מאמע, און ער איז שוין 33 יאר אלט, און די מאמע זאגט אים מאך אזוי און אזוי, און ער פאלגט נישט, און זי גייט, זי נעמט זיין הענט און זי מאכט אים אזוי. ער לאכט. ער גייט לאכן, יא. איך פארשטיי נישט, די זעלבע הענט, די זעלבע מענטש, די זעלבע מאמע, וואס איז געשען דא? וואס איז געשען? ער האט איינגעזען אז א פאטש טוט נישט וויי. זאג איך אים, דאס וואס אונז טוט וויי יעצט, איז ווייל דער אייבערשטער וויל אונז זאל וויי טון. ווייל אונז דארף מיר אפקומען מיט pain. אבער ס'מיינט נישט אז דאס וואס אונז גייען יעצט דורך איז שלעכט. אונז זעמיר קליינע קינדער יעצט. אונז כאפן נישט. אונז כאפן נישט אז ס'טוט וויי. ס'שטייט איינער די ישמח משה האט געזאגט ער גייט ארויפקומען אויבן אין הימל און ער גייט איינרייסן דאס און דאס מיט אלע צרות. נעכטן? נעכטן געווען. כ'מיין צוויי טעג צוריק. ער האט געזאגט ער גייט איינרייסן. ער גייט דאס. ער איז אוועק. ער איז נישט צוריק געקומען. גארנישט געזאגט. וואס איז? מ'קומט ארויף אויבן און מ'זעט א picture זעט מען. דאס? דאס האט נישט וויי געטון. דא יעצט טוט עס וויי. נישט נאר ס'האט נישט וויי געטון, ס'האט אויפגעטון. ס'האט דאך א purpose, יעדע זאך האט א purpose. יא. ס'מוז זיין אז יעדע זאך האט א גוטע purpose. ס'איז געווען איינער פון די צדיקים וואס האבן, ס'האט זיך צובראכן א גאר טייערע פלאש אינדערהיים, און די ווייב האט זיך אויפגערעגט, און די מאן איז געבליבן זייער שטיל. די ווייב איז געקומען, די רעבעצין איז געקומען רעדן צו די צו די תלמיד חכם, זי פרעגט אים, וואס זאגסטו, דו ביסט זייער אזוי דאס, זאגט ער, איך גיי רעדן מיט דיך אין א יאר ארום, און איך גיי דיך זאגן מיינע געפילן וועגן דעם. ס'איז דורכגעגאנגען א יאר, זי געדענקט, יא, עפעס א גאר טייערע דאס. זי קומט נאך א יאר, זי האט עס געדענקט, און זי זאגט אים, נו, וואס זאגסטו? זאגט ער, לאמיר דיך פרעגן עפעס, געדענקסט וואס האט זיך צובראכן די פלאש? זאגט זי, יא יא. זאגט ער, האט דיך געבאדערט דעמאלטס? זאגט זי, יא. ס'באדערט דיך יעצט די זעלבע זאך ווי דעמאלטס? זאגט זי, ניין. פארוואס באדערט דיך עס נישט? ווייל ס'איז דורכגעגאנגען צייט. זאגט ער, איך האב מיך אריינגעלייגט אין קאפ. וויאזוי ס'גייט אויסקוקן נאך א יאר. וויאזוי ס'גייט אויסקוקן א יאר ארום, אזוי בין איך יעצט. Beautiful. אזוי איז די לעבן, מ'גייט, מ'מאכט, מ'טוט, ס'איז, ס'איז. Beautiful. מיין טאטע איז נישט געווען געזונט מיט יענע מעשה, מען פלעגט אים פרעגן ר' ישראל וויאזוי פילסטו? פלעגט ער זאגן ס'טוט גוט וויי. Wow. גוט וויי. דו געדענקסט אים בכלל? אביסל געדענק איך אים יא, אין שפיטאל. וואס געדענקסט עפעס א שמועס מיט אים? געדענקסט א ווארט פון אים? יא, כ'געדענק מיין טאטע געלערנט מיך משניות, מאימתי קורין את שמע בערבית. So he was coping געהעריג אין די האספיטאל? אוודאי. אוודאי. אין שול ביסטו קיינמאל נישט געגאנגען מיט א טאטע? יא. ווען? ווען ער איז געווען דא, in and out פון שפיטאל. געדענקסט עס אלס ווארעמע memories? אלס דאס? Very ווארעמע, sure. ביסט געווען נאנט צו אים? וויאזוי קען א יונגל זיין נאנט צו א טאטע וואס איז אין די האספיטאל? געגאנגען אסאך וויזיטן. און געהאט געהעריג שמועסן? און ער איז געווען אסאך אינדערהיים אויך. So ס'האט דיך יא געדארפט וויי טון ווען ער איז אוועק? יא אבער מען האט נישט די. האסט נישט געקענט כאפן וואס הייסט ער איז אוועק. כ'האב דיר געגעבן, כ'האב עס געהאט געזאגט אמאל ביי א צווייטע מענטש האט מיך אינטערוויוט, איך ווייס ווי א זיבן יעריגע מח פון א קינד ארבעט, כ'דענק מיין טאטע איז אוועק, און סאשא טייטלבוים די רבנית'ס רעבעצן, זי האט זיך אפגעגעבן מיט מיין טאטע, מיט די גאנצע משפחה, זי איז געווען ווי א מאמע צו אונז. זיי האבן עס, די וויזשניצער האבן עס. יא, so די בעלזער רעבעצן אויכעט. יא, ס'איז די מאמע לאה אסתר, זי איז געווען, זי האט קעיר גענומען פון אונז אלס אלס יתומים. זי פלעגט אונז געבן פעקעלעך יעדע שבת, אונז זעמער ארויף געגאנגען, זי האט אונז געקושט, זי האט אונז ממש אים געפילט ווי א מאמע. געקויפט קליידער פאר אונז, און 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 זי האט מיך געקויפט א bike, און מיין ברודער יענקי האט זיך חתונה געמאכט. געקויפט א דירה. Wow! יא, זי איז זי האט קעגן פון. יענקי איז עלטער פון דיר אדער יונגער? יענקי איז דריי יאר עלטער פון מיר. Okay. זי איז געווען א מאמע. Wow. און לאורך כל הדרך, אה, so זי ביי די לוויה, פאר מיר געגאנגען צו די לוויה, איך געדענק נאך ווי היינט. איך בין געווען אין די דירה דארטן, איך געדענק איך האב געזען מיין מאמע וויינען, זי איז געווען אין בעט, זי האט געוויינט. אבער איך האב נישט געכאפט וואס גייט פאר דא, ווייסט אז א, איך געדענק איך בין אריין אין kitchen, און זי האט מיך גערומען צו די closet פון די snacks, און זי מאכט אויף און זי פרעגט מיך וואסערע snack איך וויל, איך בין געווען צופרידן, ס'איז געווען א barbecue ליבערס potato chips, געדענקסט נאך ווי היינט? און ס'איז געלונגען? כ'האב מיך בארואיגט. פששש, that was all you needed. Whatever, ס'איז, מ'קען נישט פארשטיין וואס א זיבן יעריגע קינד ער מיינט, ס'קען ער זעהט זאכן, אבער ער קען עס נישט, האט נישט מיט וועמען צו רעדן וועגן דעם. So. אבער אויב מ'האט נישט מיט וועמען צו רעדן it kicks in later, ניין? Of course, you have to take care of yourself, you have to really really take care of yourself, you need to think about it and talk, איך פלעג רעדן אסאך צום אייבערשטן. ווען? ביי די ביי די אלס בחור? אלס אינגערמאן? ווען האסטו אנגעהויבן זעהן אז דו דארפסט? All the time, איך וועל דיר זאגן, איך בין איך בין, די אייבערשטער האט מיר געגעבן א מתנה אז איך בין א זינגער. ווען האסטו by the way געכאפט דאס? ביי די זיבן האסטו נאכנישט געוואוסט? ניין, מ'וועט רעדן באלד וועגן דעם, אבער די אייבערשטער האט מיך געגעבן א מתנה וועגן זינגען, and מיינע emotions קומט ארויס ווען איך זינג, מיינע emotions קומט ארויס ווען איך זינג, and people feel it. געדענקסט דו האסט געזאגט צען מינוט צוריק אז פון pain מאכט מען א ניגון? אוודאי. So זינגען, איך געב מיך אויס אסאך ביים זינגען, איך טראכט אסאך ווען איך זינג. איך לייג מיך אריין אין א ניגון. ווען איך האב נישט קיין חתונות פאר א לאנגע צייט, I feel it. I feel it. זינגען איז א איז א מתנה פון הימל, און ס'האט מיך געהאלפן וואס איך וואס איך בין דורכגעגאנגען אין לעבן. האט מיך געמאכט זינגען מער מיט געפיל, און ווייל איך זינג מער מיט געפיל, האבן מענטשן מער ליב וואס איך זינג, אזוי מענטשן האבן ליב, האט די אייבערשטער מיר געגעבן א פרנסה פון דעם. און איך קען מחיה זיין אנדערע מענטשן פון דעם. יא. איך בין אמאל געווען, איך דערצייל א הייליגע מעשה, ס'איז דא א organization וואס הייסט סמכינו. פאר אלמנות. ווי זענען זיי based? כ'האב נישט קיין אהנונג ווי. סמכינו? סמכינו. סמכינו, okay. מיין שווער פלעגט צו דרייוון, מיין שווער געווען א bus driver, ער פלעגט צו דרייוון, פון דארט האב איך געקענט די organization, anyways איך בין אמאל געווען מוצאי שבת, מען האט מיך גערופן זינגען, זיי האבן געמאכט א שבתון פאר די אלמנות, געווענליך מאכן זיי אליינס פאר די אלמנות, האבן געברענגט די קינדער אויך, מיט די יתומים, און איך בין געקומען זינגען דארטן. און יואלי בראך זכרונו לברכה, געדענקסט נאך די saxophone guy? יא. ער איז אויך געווען דארטן. קיצור, איך שטיי אויפן stage, און די גאנצע ballroom איז אזוי צופארן. איין יונגל זיצט דא, איין יונגל זיצט דא, איינער לאנט זיך אן אזוי אויף די בענקל, און איך שטיי און איך זינג און עס רייסט מיר לעבעדיג ניגונים, האקט! הערסט? און איך האב נישט באקומען די feedback פון די קינדער. איך בין געווארן הייזעריג, ממש איך בין געווארן הייזעריג פון זינגען, איך האב נישט געקענט, איך האב געבעטן באשעפער okay איך קען שוין מער נישט, איך מיין איך גיי דארף stop ן און פארטיג, שוין, איך געב א stop די music, און איך זע איך דארף טוען עפעס אנדערש ווי זינגען דא, האב איך געזאגט פאר די קינדער, יעדער איינער געזעצן אזוי איינער געשפילט א game ביי מיר דא, איך וויל ענק זאגן א secret וואס איך האב קיינמאל נאכנישט געזאגט פאר קיינעם. די קעפ האבן זיך געהויבן. אבער איך דארף יעדער איינער זאל קומען דא אין די front. Okay. איינער קוקט ארויס אזוי. Okay, ווייסטו וואס? כ'האב decided איך גיי עס נישט זאגן. שוין אפאר קינדער זאגן, ניין ניין דארפסט זאגן דארפסט זאגן. ניין, כ'האב decided אויב איך זאג עס אזא secret, כ'האב מיין לעבן נאכנישט געזאגט קיינעם, ביז יעדער מאל דא. קיצור, כ'גיי יא זאגן כ'גיי נישט זאגן, בקיצור. די עולם האט זיך צוזאמגענומען. די עולם האט זיך אזוי אביסל מער גערוקט. און איך הייב זיי אן צו ציילן א מעשה פון א זיבן יעריגע אינגל. וואס פארלוירן א טאטע און איך צייל זיי מיין גאנצע היסטערי און איך זאג נישט אז איך בין עס. און די יונגל איז געקומען זונטאג אין חדר און ער האט נישט געהאט קיין צעטל פון די טאטע און ער האט געוויינט און און איך צייל זיי מיין גאנצע היסטערי און אלע קינדער זיצן ביטע שטיל אין די. ווייל דו רעדסט פון זיי דו קליקסט מיט זיי. און איך גיי זיך א רוף אן צו זיי, דו ווייסט ווער די יונגל איז געווען? ווער ווער ווער? אלע יונגלעך זאג איך גיי נישט זאגן. ניין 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 ווער ווער ווער? איך האב געהאט די גאנצע אויף אלע קינדער האב איך געהאט דארטן. ער רעדט יעצט פאר ענק. און זיי דרייען זיך אויס. They trying to figure it out. זאג איך, איך הייס שלומי דאסקאל און איך בין אדורך פונקט וואס ענק אלע זענען דורך. וואו, ס'איז געווארן שטיל אין די room. אינמיטן הער איך ווי א אינגל זאגט, זאגסט מיך צו? זאג איך אים, איך זאג דיר צו, דאס איז exactly וואס איך בין דורך, איך גלייב דיך נישט. זאג איך אים, די יאר איז מיין טאטע אוועק, איך בין געווען אין ארץ ישראל, מען האט מיך געווארפן קיין אמעריקע, איך בין געגאנגען צו די חדר, צו די ישיבה, צו די דאס, איך האב געהאט הונדערט טאטעס, הונדערט מאמעס, יעדער האט געוואלט העלפן, איך בין געגאנגען מיט קליידער וואס מען האט שוין באקומען פון א משפחה וואס האט עס געטראגן, און דאס איז מיר. איך איך קען נישט, און און דו ביסט געוואקסן שלומי דאסקאל? זאג איך יא, because פון ענק גייט ארויסקומען גרויסע ראש ישיבות און גרויסע מיליאנערן און גרויסע בעלי בתים, דו מיינסט ענקער לעבן האט זיך געענדיגט? די לעבן גייט אן. Wow, ווער ווייסט? אה? מי יודע מי יודע ווער ס'גייט אויסהערן דאס, און ס'איז וויכטיג צו רעדן פון דעם ווייל ווייל ווען זיי קומען, they come to a point ווי זיי מיינען עולם סגור ביי די, זיי מיינען okay ס'האט זיך געענדיגט די וועלט, כ'האב שוין נישט קיין דאס, אבער זיי דארפן וויסן די קינדערלעך אז די רבונו של עולם באגלייט זיי, צו ס'איז א טאטע צו א מאמע, זיי האבן אויבן איינער וואס נעמט זיך אן פאר זיי און בעט פאר זיי און דאווענט פאר זיי. ס'איז א guarantee אז מ'הערט אויס צו סוימען. און וויסן איין זאך? זיי ווערן מורא'דיג שטארק, זיי ווערן מורא'דיג שטארק, דו געדענקסט ס'איז געווען hurricane Sandy? יא. ס'איז געווען א גאס אין לעיקוואוד, כ'האב עס געהערט פון ר' מיילעך בידערמאן, ס'איז געווען א גאס אין לעיקוואוד וואס די זעלבע builder האט געבויט, די זעלבע צייט, אלע הייזער, די landscape, everything, ס'איז געווען די גרויסע ווענט דעמאלטס, געדענקסט עס? וויפיל יאר צוריק איז עס געווען? שיינע פאר יאר צוריק. 2015? מאכט sense? ניין, וואס איז היינט? קען זיין. איך געדענק נישט קיין יארן. אבער ס'איז געווען א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז געווען א property וואס די ביימער זענען אראפגעפאלן, און די אנדערע property די ביימער זענען געבליבן שטיין. How come? מ'האט נישט געוויסט וואס דאס איז, זעלבע landscaper, אלעס אלעס איז די זעלבע זאך, מ'האט גערופן א מומחה און מ'האט געזען אז די ביימער וואס די זענען אראפגעפאלן זענען געווען properties וואס האבן געהאט א sprinkler system. זיי האבן געדארפט וואקסן בעסער. ניין. ווייל די sprinkler system געבט יעדע נאכט וואסער, so די ווארצלעך פון די ביימער זענען נישט געגאנגען טיף. זוכן וואסער. זיי זאלן באקומען, מען געבט זיי, זיי love you, they love you, מען געבט זיי. די ביימער וואס האבן נישט געהאט קיין וואסער, זיי גראבן, די nature, זיי גייען אראפ טיף צוואנציג דרייסיג פיס, זיי זוכן עפעס א קוואל, עפעס א ווי איז דא וואסער? So דו האסט יעצט די האלטן זיך שטארק. דו האסט יעצט פארענטפערט די קשיא מיט וואס מ'האט אנגעהויבן. אז וואס? אז כדי א מענטש זאל זיין resilient און שטארק און ער זאל קענען אויספירן זיין mission אויף די וועלט to the max, דארף מען אים געבן challenges. אוודאי, challenges בויט א מענטש, באגראבט נישט א מענטש. כ'האב אסאך מאל זינגערס וואס רופן מיך אן daily, how can I become a singer? How can I become a singer? וויאזוי קען איך ווערן א זינגער? זאג איך אים, דו מוזט דורכגיין וואס איך בין דורך. איך, מען רעדט דא פון 27 יאר, דו דארפסט דורכגיין די challenges, דו דארפסט ארויסגיין, מען האט דיך ארויסגעווארפן פון די זאל, און מען האט דיך אנגעשריגן דא, מען האט דיך פארשעמט דא, און דיין voice האט געקראצט דא, און דו האסט פארלוירן דיין voice. ווען ווארפט מען איינעם ארויס פון א זאל? וואס, וועגן זינגען א ניגון? וועגן זינגען א ניגון, ארויסגעווארפן פון א זאל, איך זאג. וואס געשעט צו די רעסט פון די חתונה? Wow. איך האב אלע מעשות צו דערציילן, איך קען, איך קען, chapter chapter fifteen, seventeen, eighteen. So זאל מיר צוריק גיין פאר in short, ביסט געווען זיבן יאר אלט, ביסט געווען א יתום, דו געדענקסט די story מיט די רבי וואס איז געווען זייער נישט sensitive, און די אייבערשטער העלפן אז ער זאל שוין זיין sensitive און אלע מלמדים זאלן זיין sensitive, אסאך מאל מיט איין ווארט וואס א מלמד גיבט אזוי by mistake קען ער אוועקלייגן א יונגל, but אונז complain ען נישט, אונז ווילן אז די מלמדים זאלן זיך, עס איז א שאד because זיי זענען זעלבע לא יצלחים ווי אונז אלע, און מען פאדערט פון זיי די וועלט. א מלמד איז א שווערע א שווערע תפקיד. מען דארף מתפלל זיין. איך זאג איין זאך, א מלמד אליינס קען נישט האבן הצלחה פון זיין א גוטע מלמד, דו קענסט גיין פאר courses, קענסט גיין פאר אלעס, נאך אלעמען פאר דו קומסט אריין דארפסטו ארויפלייגן די הענט אויף די מזוזה, זאגן רבונו של עולם, נאך אלע training, נאך אלעס וואס כ'האב מיך צוגעגרייט, נאך יעדע קינד וואס איך קען, יעדע nature דא, רבונו של עולם, געב מיר סייעתא דשמיא ווייל איך קען עס נישט אליינס טון. איך ווייס אסאך מאל איך גיי אריין צו א חתונה און און מיין קאפ ארבעט נישט, איך רוף עס אסאך מאל כ'האב נישט קיין WiFi, כ'האב נישט קיין connection, איך געדענק נישט קיין songs, איך געדענק נישט קיין. איך פשוט איך מאך צו מיינע אויגן און איך זאג רבונו של עולם דו האסט מיר געגעבן די voice, דו האסט מיר געגעבן די דזשאב, דו האסט מיר געגעבן די חן, דו האסט מיר געגעבן אלעס געגעבן, איך בין זיכער דו האסט מיר געגעבן די ריכטיגע נגינה, און דער פארט עס ווי א באן, אסאך מאל איך טראכט צו מיך יוי, ווי ביסטו אויפגעקומען מיט די ניגון ממש נאכדעם, מען קען נישט לעבן אן סייעתא דשמיא, מען דארף מתפלל זיין פאר דעם, בכלל, מען קומט אריין אינדערהיים ביסט א טאטע פון קינדער, איך בין א טאטע פון קינדער, לייג ארויף די הענט אויף די מזוזה, זאג רבונו של עולם, וויפיל איך מיין איך קען, כ'ווייס נישט וואס דא גייט זיך יעצט אפטון אינדערהיים, צו מיין ווייב גייט מיר זאגן א ווארט, צו מיינע קינדער, צו ס'איז אנגעצויגן, צו ס'איז נישט אנגעצויגן, איך, יא, כ'בין געווען אמאל אויף א lecture וואו כ'האב מיך אויסגעלערנט אז טאמער די זאכן דיך געשענט, דארף מען אזוי און אזוי טון. און all of a sudden ווערסטו געוואר דו קענסט עס נישט טון, דו ווייסט נישט ווי מ'נוצט עס, און דו ווערסט פארלוירן, דו הייבסט אן צו נוצן די ווארט, און דיין ווייב זאגט, אה, ביסט געגאנגען פאר training, דו האסט גענוצט די ווארט. זאג רבונו של עולם, לייג מיר אריין די ריכטיגע ווארט אין מויל, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהלתך, watch איך זאל נישט זאגן פאר מיין ווייב עפעס, זאל נישט זאגן פאר א מענטש, איך זאל נישט וויי, איך בין א public figure, דו ביסט א public figure, דו גייסט ארויס אינדרויסן, דו טרעפסט מענטשן, און אסאך מאל ביסטו busy אויף די phone אדער something, און יענער האט דיר געוואלט זאגן עפעס א ווארט, און און דו walk סט דורך און דו האסט נישט געכאפט, יענער, דער חיים אבי דער חיים איז א בעל גאווה, מען קען נישט נעמען קיין ווארט מיט אים, און דו הייבסט אן טראכטן, און דו ווייסט אפילו נישט ווי, א מינוט, יענער מענטש האט זיך יעצט וויי געטון, דו ווייסט, מ'וועט דיר ווייזן די ווידיאו, וועסטו זאגן, איך בין א אומשולדיגער מענטש, איך האב גע walk ט, איך גיי אויף חתונות אסאך מאל, איך בין busy מיט זינגען, אדער מיט איינעם, מיט א מחותן, איינער קומט צו דיך, געב די האנט, און אסאך מאל קען עס זיין א sensitive מענטש וואס. ס'האט אים גענומען צוואנציג מינוט צו נעמען די courage צו זאגן העלא און. ממש, ער צו שלומי דאסקאל, און דאס און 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 ער געגאנגען ווייטער, ער כאפט נישט אז מיין קאפ איז געווען busy מיט עפעס אנדערש, מען דארף אזוי מתפלל זיין פאר דעם, נישט וויי צו טון א מענטש. פאר מיר איז עס super challenging ווייל איך אליין, איך איך פיל מיך נישט comfortable מיט crowds, מיט מענטשן. איך שטיי אין בית מדרש שטיי איך אין די corner, איך try צו שטיין אפילו אינדרויסן, היינט בין איך געווען ביי די ליובאוויטשער רבי ערב ראש חודש. ס'איז געווען צוגעשטאפט inside, איך בין געשטאנען פון די back ביי די וואנט, איך אליין, איך האב ליב אליין. און ווען מענטשן קומען צו צו מיר, especially ווען איך קען זיי נישט, מאכט מיך uncomfortable, ווען ס'איז צוויי אויף אמאל, דריי אויף אמאל, so וואס טוסטו? דו לויפסט אוועק פון דעם אדער דו בלייבסט מיט דעם? אויב איך האב צו ווי צו לויפן לויף איך אוועק. ווען איינער קומט צו דיך, ארי ווייסט איך האב הנאה געהאט פון אזוי שטיל, אזוי איינס אויף איינס, איך בין זיך מחיה. איך זאג אים thank you so much, איך try אלעמאל צו געבן א handshake, עס should be א minimum connection, ביי די חסידים גייט מען זיך נישט געבן א hug. מען גייט, מען דארף געבן א hug. מען דארף, but by the way ביי די חסידים האט מען זיך געהאגט ערשט, אין די אונגערישע און די רומענישע, דארט אוי האט מען זיך געהאגט דארט. די גלות איז גרויס. ווען איך זע איינער קען עס handle ען I try to, but נארמאל איך געב כאטש א handshake, איך זאג thank you so much, I really appreciate it, וועלכע האסטו הנאה געהאט, א כאפ א שמועס, but ווען צוויי דריי, especially בחורים, אדער אה חיים, I get really lost. יא. מען דארף מען דארף מתפלל זיין, קום צוריק צו וואס מען האט גערעדט פריער, אז מען איז א public figure דארף מען מתפלל זיין אז דער אייבערשטער זאל העלפן זאל נישט ארויסקומען קיין תקלה, און מען זאל קענען ווי מער אויפטון און נישט די opposite. הונדרעט פראצענט, למעלה אני געלו ריק. okay so אין איין ווארט, ווען איז געווען די next time וואס דו האסט געפילט די יתמות, just just to to sum up די אנקומען צו זינגען, חוץ פון יענע מלמד און די וויינען. כ'האב געהאט אסאך stories אין מיין לעבן, uncomfortable stories, נישט אלעס געדענק איך, נישט אלעס וויל מיין מח געדענקען. אין שול היינט גייסטו comfortable אריין אין א שול? אה, ס'איז שוין פערציג יאר פון ווען מיין טאטע איז אוועק, ס'איז א ברכה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן אז יעדע יאר ווערט עס גרינגער און גרינגער, מיין ווייב פרעגט מיך היינט איז די פערציגסטע יאר, א טאג ווי היינט, זי פרעגט מיך how do you feel, you know, זי וויל, יא, איך בין emotional. פערציג יאר, פערציגסטע יארצייט פון מיין טאטע. איך בין יעצט זיבן יאר, איך בין היינט forty seven. so זי פרעגט מיך, how do you feel, ווייסט, געפילן, און איך זאג איר, just another day. איך בין געגאנגען זאגן קדיש. ווי איז עס? ווי איז די ציון? אין ארץ ישראל. ווי? איך בין געגאנגען אין בני ברק אין וויזשניץ. אין בני ברק, okay. איך בין געגאנגען צום עמוד, איך האב געדאווענט, איך האב געזאגט קדיש. יארן צוריק בין איך געווען emotional about it, היינט. האסט געוואוינט דארט ביז וועלכע יאר? ביז וויפיל יאר אלט ביסטו געוואוינט אין וויזשניץ? so, אונז האמיר געוואוינט, איך בין געווען, ס'איז אויך גוט פאר אנדערע קינדער צו הערן וואס גייט דורך. כ'האב געוואוינט ביז די פינף יאר אין ארץ ישראל. כ'בין געקומען קיין אמעריקע דא מיין טאטע איז נישט געווען געזונט. אונז האמיר געוואוינט דא אין וויליאמסבורג. ווי איז ער געווען? אין וועלכע hospital דא? בית ישראל. okay. און נאך ווען מיין טאטע איז אוועק, ס'איז געווען צוויי אהאלב יאר שפעטער, זענען צוריק געפארן קיין ארץ ישראל, און געווען דארט נאך פינף יאר. Wow. און נאכדעם מיין מאמע. Sound like an American. יא, און נאכדעם מיין מאמע האט חתונה געהאט צוריק קיין אמעריקע, קיין וויליאמסבורג. Oh wow. so בין איך געווען דא ביז פון די 11 יאר ביז די 15, ביי די 15 בין איך געגאנגען קיין לאנדאן. וואס אין לאנדאן? איך האב געלערנט אין ישיבה צוויי יאר, אין וויזשניץ אין סטעמפארד. נאכדעם בין איך געגאנגען קיין הר נוף, אין וויזשניץ אין ירושלים, נאכדעם בין איך געווען אין ישיבה אין בני ברק. הרב עובדיה, ביסט פלעגסט גיין צו הרב עובדיה? כ'דענק נישט הרב עובדיה דעמאלטס. דאס איז צוויי blocks אוועק. איז ער שוין געווען דעמאלטס דארטן? אה, הרב עובדיה. I don't remember. I remember וויזשניץ, איך בין געווען אויבן ביי די בארג, איך ווייס נישט ווי זיין שול איז. צוויי blocks אוועק, literally. Whatever, די יענע צייט האב איך נאכנישט געוואוסט. so איך בין געגאנגען back and forth און וואס איז געשען פון יענע, יענע איז א ישיבה גדולה אין הר נוף? ישיבה קטנה, איך בין געגאנגען אין די וויזשניץ ישיבה גדולה. אין בני ברק? יא. און נאכדעם? נאכדעם אין ירושלים. ירושלים וואס? יא, די מיר. Wow, ביז וועלכע עידזש? אה, ביז די אכצן. Wow. ניינצן איז געווען. האסט אריינגעפאקט אסאך. יא. יעדע מאל וואס דו האסט געמופט איז געווען א נייע challenge מיט friends? נייע challenge מיט friends. איך האב עס געמאכט איין מאל און איך צאל נאך ביז יעצט א פרייז, איך ווייס נישט וויאזוי דו מאכסט עס. It affects, it affects a person. דו פילסט זיך נישט ווי א outsider פון די גאנצע וועלט? איך גיי נישט זאגן קיין ליגנט אז איך בין נישט affected פון דעם. איך ביז היינט קען איך נישט שטיין אין א גראסערי, איך קען נישט שטיין לעבן קרעמלעך, איך ווער זייער צושמאלצן. איך פארשטיי דיך. ווען איך בין צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, איך בין געווען דא פאר four months, איך בין צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, מיין ברודער האט געדארפט האבן א cochlear implant. ווייז נישט אויף דיר. Okay. נו. און אונז זענען צוריק געקומען, עס איז געווען א חרם, צוויי יאר קיינער נישט גערעדט מיט מיר. So it affected me, איך צאל ביז היינט א פרייז, it's getting easier, אזוי ווי דו זאגסט, it gets easier. Maybe ביי די forty seven איך זיין אזוי jolly ווי דיר. ניין, מען דארף, מען דארף. איך האב נאך א issue מיט בתי מדרשים, I have an issue. און דו ביסט געגאנגען זיבן מאל אזוי, so it it אדער האט דיר עס געמאכט גרינגער אדער שווערער. ווייסט מען זאגט אביסל confused איז אסאך שווערער ווי אינגאנצן confused. פארוואס? אינגאנצן געוואוסט בלייבסטו ווייסט איך האב איינער, איך בין געווען אין שול אין ראדאשיץ לעצטע וואך, האט מיר געזאגט אז מוצאי שבת. קומט ער אהיים, א סוגה פון א מענטש, ער קומט אהיים, ער שטעלט זיך ביי די refrigerator, און ער עסט טשולנט מיט בלינצעס, מיט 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 כריין, מיט, פרעג איך אים, מוצאי שבת וואס? זאגט ער מיך אויס, ווילאנג איך בין קאנטראל אויף מיין סיסטעם, פיל איך די pain. איך דארף זיין totally out of control, you know, it's like, אביסל ווייט, גאנצן א גוטן טאג, ס'איז ליידער אזוי. so נאך צוויי דריי מאל די טשעינדזש האסטו געזאגט די העק? ניין, ס'איז, מ'ווערט immune. ווייסט איך, איך 27 יאר גיי זינגען אין שפיטעלער, און איך זע קליינע קינדער, גרויסע קינדער, ערוואקסענע מענטשן, עלטערע מענטשן, מיט אזויפיל pain, און ס'פלעגט מיך אמאל, איך פלעג מיך אמאל מער צעוויינען ווי היינט, ליידער ווערט מען, מען ווערט immune, מען ווערט immune, און איך האב קיינמאל, איך האב קיינמאל פארשטאנען וויאזוי א דאקטער, איך קען דאקטוירים בני תורה, ערליכע מענטשן, און עס קומט צו דאקטעריי, like, like איינער fix ט שיך, איינער fix ט יענעמס לונגען, מען ווערט, מען ווערט immune, מען ווערט immune, so ווען א מענטש מאכט אסאך מיט, מען ווערט immune. ס'האט א מעלה. א מעלה מיט א חסרון. מען מוז ארבעטן אויף זיך. איך קען דיר זאגן אז מיין childhood האט נישט קיין אפעקט אויף מיין פערסאנעלע לעבן היינט, הונדערט פראצענט. איך בין מער א הארטערע מענטש. ס'טוט מיך נישט וויי זאכן וואס דארף וויי טון. so דאס נעמט נישט אוועק אויכעט פון די שמחה? מען זאגט א א צובראכענע הארץ קען זיין מער happy, יא? יא. so ווען ווען דו קענסט וויינען גרינג דארפסטו צו קענען אויכעט זיין מער happy. איך קען וויינען גרינג און איך ווער זייער שנעל happy אויכעט. okay, so יענע part איז healthy. so ווי זאגסטו אז דו ווערסט מער immune? צו געוויסע זאכן. אהא. למשל ווען איך הער ווען איך הער עפעס א טראגעדיע. דאס אונז אלע. ניין. ווען איך הער א טראגעדיע, ס'טוט מיך נישט אזוי וויי ווי א מענטש וואס האט נאך קיינמאל נישט געהערט עפעס אין לעבן. right. ס'איז ווי ליידער צוואנציג דרייסיג יאר צוריק ווען א מענטש האט געזען א מענטש געבן א punch פאר איינעם איז ער געווארן בלאס, איך דענק אלס יונגל איך האב געזען צוויי מענטשן שלאגן זיך איך בין געווארן בלאס, היינט זעסט צוויי מענטשן שלאגן זיך דו נעמסט דיך לאכן, פארוואס ווייל אונז זעמיר שוין אזויפיל זאכן, אונזערע קינדער זעען א. דאס איז א שטארקע point, איך האב געמיינט מ'גייט אנקומען אסאך שפעטער אין שמועס, לאמיר דאס discuss ן פאר איין סעקונד, איך האב עס געהערט פון, כ'געדענק נישט, כ'מיין א גרויסע מענטש. אז היינט אין thirty seconds האט מען אזויפיל מינע extreme חוויות, וויאזוי זאגט מען חוויות? knowledge, וויאזוי מען רופט עס? ניין, experiences. אזויפיל experiences אין די זעלבע thirty seconds הערסטו ווי איין neighbor איז אריין אין די האספיטאל, איין neighbor האט געהאט א baby, די אנדערע האט פארלוירן א מיליאן דאלער, טראמפ שיסט יעצט אין איראן, אין די same thirty seconds, נישט דא קיין מח פון א מענטש וואס קען דאס comprehend ן, און דו זאגסט צוואנציג דרייסיג יאר צו זאגן אביסל מער, א מענטש האט געהערט איין זאך א טאג, ווייסט אז עס האט גענומען א טאג צייט, ער האט digested איין זאך, און האט ער געווען אויס מענטש א וואך פון א פון א נייעס, אונז הערן צופיל נייעס, און דאס איז די ערגסטע part פון די phone, און ווען אונז וואלטן גערעדט אויף די phone וואס מען קען מאכן יעצט, איך האב געהערט אז דו האסט נישט קיין WhatsApp. יא. פארוואס? ווייל WhatsApp האט, איך בין זייער א נייגעריגע מענטש, איך בין עס מודה און איך זאג עס פאר אסאך מענטשן, מיט any זאך האט די זעלבע יצר הרע ווי יעדע מענטש האט, און אויב איך לייג נישט אראפ גדרים, צו ס'איז אין קדושה, צו ס'איז אין זאכן, איך פאל ווי יעדער פאלט, יא. ווען האסטו decided WhatsApp איז out? WhatsApp, איך האב געהאט, כ'האב שוין אמאל געזאגט ערגעץ אויף א podcast, but איך געדענק נישט וואו, so כ'גיי עס זאגן דא נאכאמאל. חוץ מזה אז דו ווייסט נישט ווער הערט דאס, ווער הערט יענץ. ווער הערט דאס, יענער, און טאמער איינער וועט עס הערן צוויי מאל. איז גארנישט געשען. און אז איך וועל עס הערן פון מיר נאכאמאל, וועט עס מיך שטארקן. so איך בין געווען, איך האב קיין עין הרע, אסאך מענטשן וואס איך קען, מיין WhatsApp איז געווען busy א גאנצן טאג מיט אזעלכע שטותים, און מענטשן שיקן א די clip און די clip און די, און status, אוי status האט זיך אנגעהויבן. געבט אוועק אפאר שעה א טאג פאר דעם. געבט ממש, so, for no good reason. יא, און איך האב איך האב גאנצע צייט געפילט ווי איך קען מער אויפטון אין מיין לעבן, איך איך האב נישט קיין צייט, איך קען, איך ווי גייט מיין צייט? איך האב צוויי מאל deleted WhatsApp, און איך האב עס נאכאמאל געדאונלאודט. וואס איז געשען אז דו האסט deleted די ערשטע מאל? ווייל איך האב געפילט איך קען שוין מער נישט. און ווען דו האסט עס deleted did you feel די אה, מ'קען אטעמען? ניין, ס'איז מיר געווען זייער שווער. כ'האב געפילט disconnected פון די גאנצע וועלט. FOMO. יא, כ'בין געקומען אין בית מדרש שבת, און מ'האט גערעדט, וואס טוט זיך, וואס מאכט מען, מ'האט נישט געוואוסט וואס טוט זיך, וואס, וואס, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס גייט פאר, כ'האב געהאט, כ'האב געהאט די גרופ מיט די גרופ מיט די גרופ, און אויב מ'דארף א סאנג פאר א חתונה, אדער ליריקס, איך געב א לייג ארויף, אין צוויי סעקונדעס די גרופ שיקט און ס'טוט זיך, ס'איז אזוי הענדי פאר א זינגער. כ'האב עס נישט. פינקי וועבער איז א בדחן פאר ווי לאנג? פאר לאנג. ער האט נישט קיין אימעיל, ער האט א פשוטע פליפ פאון, און ער דרייווט נישט קיין קאר. Wow. יא, און ווען איינער רופט אים פאר א שמחה גייט ער צו די הויז ביי אים אינדערהיים און ער נעמט אראפ די פאון מיט די לאנגע געדרייטע ווייער. No way. און ער שרייבט אראפ אין א לוח מיט א פען און פעיפער ווי די חתונה איז און אלע אינפארמעישאן און ער קומט אן און ער האט פרנסה. סאו ס'מוז נישט זיין. ווייסט די ווארט ס'מוז? ס'מוז נישט זיין. דו געסט מיך יעצט אזא לאפע אין מיין פעיס. פארוואס? איך טענה זיך שוין א לאנגע צייט מיט מיין חברותא אז ווען דער באשעפער וואלט מיך געגעבן א אנדערע מינע פרנסה וואס איך פיל נישט אז ס'מוז קומען דורך דעם און איך מוז זיין אויף וואטסעפפ א גאנצע צייט וואלט איך געווארפן דעם אין ים הגדול אריין ווייל איך בין געגאנגען אויף סקרין טיים איך ווייס נישט איך זאל זאגן פאבליק באט ס'איז ס'איז עטליכע שעה א טאג. איך וועל דיר שוין זאגן, כ'האלט אינמיטן מסביר זיין. און איך האב געמאכט א חשבון אז אפילו האלב פון דעם איז יא גוט, האלב איז גארבידזש. סאו איך פארברען אפאר שעה א טאג פאר נאו גוד ריזען. האסט געגעבן א זאג אז האסט געפילט אז דו קענסט מער אויפטון אין דיין לעבן ווען דו וואלסט געהאט מער פאר שעה. וואס האסטו געהאט אין מיינד? מער אויפטון וואס? געבן א שיעור? וואס? אסאך זאכן. צייט. פאר די פעמילי? צו לערנען, צו דאווענען, צו פאר פעמילי, צו טון זאכן, צו ערלעדיגן זאכן פאר ביזנעס, פאר די גאנצע טאג. האסט נישט געטראכט קיין צוויי מאל ווען דו האסט אויסגעמעקט אז יעצט גייט דזשאבס אנקומען שווערער? האסט דיסיידעד איך גיי האבן בטחון? וואס? ניין, ווייל ווייל כ'בין א חסיד פון רבי מיילעך בידערמאן. אקעי. סאו דו האסט שוין געוואוסט אז די פרנסה גייט קומען עניוועי, ס'האט נישט מיט די פאון. פרנסה, פרנסה לויפט נאך א מענטש. זאג עס נאכאמאל. זאג עס נאכאמאל, איך דארף עס הערן. פרנסה לויפט נאך א מענטש, איים טעלינג יו. סאו וואס מער ער אנטלויפט פון דעם אדער פלעין ס'גייט אים נאכלויפן עניוועי? ס'גייט אים נאכלויפן. פארשטייט זיך א מענטש טאר נישט בידיים. דו געסט מיך יעצט א תאווה, יעצט עז ווי ספיק, צו פארמאכן מיין וואטסעפפ. איך גיי דיר נישט זאגן וואס צו טון. פאר א וואך, פאר א וואך, איך וויל עס טרייען פאר א וואך. ניין ניין, איטס נאט גאנא גאו פאר א וויק. סאו סאו. איטס נאט גאנא גאו פאר, יו נאו וויי, ביקאוז די פירסט וויק איז די הארדעסט. סאו אויב דו האסט. היינט ווייסט איך האב גערייכערט אלס בחור. יא. איך האב גערייכערט א פעקל אלס בחור. א טאג. איך האב נישט געהאט וואס צו טון מיטן טאג. איך בין געווען א חתן און כ'האב געשמעקט אויף מיין כלה אז זי וויל נישט איך זאל רייכערן. ריעלי? יא. און איי דיסיידעד איי סטאפ. ענד? איך האב מיט אזא החלטה געדיסיידעד איך סטאפ, אז כ'האב געסטאפט. און איך געדענק כ'האב געריסן פון מיר שטיקער. פאר ווי לאנג? פאר צוויי חדשים. נאכדעם בין איך אריינגעפאלן נאכאמאל. ווייל א חבר האט מיר געאפערט א ציגרעט איז א חתן געווארן. כ'האב אנגעהויבן נאכאמאל. כ'האב אנגעהויבן נאכאמאל. ברוך השם איך רייכער נישט. יא, אבער די פוינט פון דעם איז, די אנפאנג איז זייער שווער. און דאס קומט אין תפילה, ווען א מענטש נעמט זיך אונטער ער גייט דאווענען, ס'איז אים זייער שווער אנפאנג, כל התחלות קשות. א מענטש נעמט זיך אונטער ער גייט לערנען, ס'איז זייער שווער. יעדע נייע זאך וואס א מענטש נעמט זיך אונטער איז זייער זייער שווער. פארוואס מאכט מען א חתן פרייליך ביי א חתונה? ווייל ס'איז זייער שווער. פארוואס? פארוואס? איטס א ביג אונטערנעמונג. ניין, איך וועל דיר זאגן פארוואס. נו. איטס א ביג אונטערנעמונג. און און א מענטש סיינט א, מ'זאגט דאס איז א ווערטל אז ער האט געסיינט א קאנטראקט אן ליינען. רייט. קומט זיך אים א שיינע חתונה. איי גאט יו. יא, אבער ס'איז א גרויסע אונטערנעמונג. קודם כל האסט געלעבט מיט א בחור, האסט געלעבט אין ישיבה, פלוצים טרעפסט דיך מיט א פרוי, און דו לייגסט מיך אריין אין א רום דא, ס'איז נישט, מ'פאמפט אים אן מיט אזויפיל שמחה, אז ווייסט, די קאפ פארט אים נאך, און ער כאפט נישט, אזוי פיל איך, איך האלט. איך זאג ס'גייט אויך פאר יעדע מאל וואס מ'האט א בעיבי, אויך א שמחה, מזל טוב, מזל טוב, מ'זאגט אים אזויפיל מזל טוב, טעיק איט איזי ווייל ס'איז א ביג, א ביג דזשאב. זיי רואיג, זיי פרייליך. סאו לאמיר צוריק קומען צו די פוינט פארוואס איך האב געסטאפט די וואטסעפפ. סאו האסט פריער געזאגט וועגן די סקרין טיים. איך באקום א זונטאג, יעדע זונטאג באקום איך א אפדעיט. איך באמערק אז איך ספענד א שעה, איך ספענד אפאר שעה א טאג, צוויי א האלב צו דריי שעה א טאג, אן וואטסעפפ. האב איך געזאגט פאר מיין ווייב, איי טינק איי עם גאנא געין טו טרי אווערס א וויק, א דעי. זי זאגט מיך האו? ס'איז אסאך צייט. האב איך געזאגט, איך פארמאך וואטסעפפ. וואו, דאס דאס פארמאכט. האב עס צוריק געעפנט. וואס איז געשען אז האסט עס צוריק געעפנט? אה, ווייל, ווייל, ווייל ס'איז שווער. ס'איז שווער. און איך האב עס געדארפט האבן, און איך האב אויך געדארפט עפעס מעסעדזשען איינער פון ארץ ישראל וואס מאכט מיין music, און ער דורך WhatsApp קען איך נאר. אויך ווען מען call ט קיין ארץ ישראל אסאך, WhatsApp איז די גרינגסטע. יא. so דאס, so איך האב היינט WhatsApp, אבער נישט אויף מיין number. ווייל איך האב א אפיס וואס book ט מיך מיינע חתונות, און אזוי דורך WhatsApp באקום איך מיינע דאס. און ס'איז נישט די זעלבע שווער? ס'איז א אנדערע number. פארוואס? okay, so ס'איז נאר זיי? נאר מיין אפיס. so איך קיינער האט מיך נישט. אפיס מיינט די agent? אפיס מיינט די agent. איך האב א אינגערמאן וואס זיצט. ווער איז דיין agent? איינער יודא לובין. okay. רובין. ווי האסט דיך געטראפן מיט אים? whatever, ער פירט, ער manage ט נאך פינף זינגערס. okay. נחמן ראזענבלום, ס'הייסט די NR Management, whatever, but איך באקום יעדן טאג די update פון די חתונה אלס אלס א דעי, אזוי דארפסטו טון היינט. but קיינער האט נישט מיין number? קיינער נישט. so כ'האב נישט קיין groups, כ'האב נישט קיין status, כ'האב גארנישט, קיינער ווייסט נישט די number. no screen time. no screen time. דאס איז נוץ איך פאר דאס. ס'איז נישט די ווארט, מ'טאר נישט האבן קיין WhatsApp. ניין. ס'איז די waste of time. די waste of time. so וואס איז געווען די מכה בפטיש? איך בין געווען מיט מיין זון מוצאי שבת. אין מיין אפיס אין מיין סטודיאו. און מיין זון רופט זיך אן צו מיר. טאטי, וואס איך קען טון א טובה? זאג איך אים אוודאי, פארוואס נישט? אבער עכטע טובה? זאג איך פארוואס נישט? אבער ס'וועט דיך זיין זייער שווער. זאג איך אים, מיין קינד, איך וועל טון פאר דיר אלעס. ווי אלט איז ער? הא? ווי אלט איז ער? ער איז געווען דעמאלטס ניין יאר. וואס איז געווען די טובה? ער וויל spend ן מער צייט מיט מיך. און איך בין אין מיין סטודיאו, און ס'איז שטיל, אזוי ווי דא א סטודיאו, מ'הערט נישט גארנישט, און איך הער אטעמען, איך אטעם און ער אטעמט, און איך פיל ווי דאס גייט, און איך זאג אים אוודאי וויל איך spend ן צייט מיט דיך, יא אבער ביסט א גאנץ טאג busy אויף דיין phone. ער איז אזוי mature? אזוי mature? ווען איך וויל רעדן צו דיר ביסטו busy מיט דיין phone. איך בין געווען speechless, איך האב נישט געקענט רעדן. איך האב אים געגעבן א קוש אויפן שטערן, און איך האב אים געזאגט, איך גיי מערצעשעם טון וואס דו האסט מיך געבעטן. ס'איז געווען מוצאי שבת, איך בין געווען אויף א גאנצע נאכט, איך האב געוויינט אין בעט, אמת'דיג. איך האב נישט געקענט ארויסנעמען די די ווערטער וואס וואס איך האב געהערט פון זיין מויל. איך האב אנגעהויבן טראכטן אין מיר, איך האב נישט קיין טאטע. איך האב קיינמאל נישט געפילט וואס מיינט א טאטע spend צייט און מיין קינד בעט זיך צו מיר ער וויל spend ן צייט מיט מיך. איך בין אויפגעשטאנען זונטאג צופרי, I press delete app, און איך האב נישט געוואלט אז ס'זאל, איך זאל עס נאכאמאל, בין איך געגאנגען איך האב געפאוסט א ווידיאו אויף Instagram אז איך גיי צומאכן WhatsApp. אזוי אז איך זאל מיך שעמען פון מענטשן אויב איך גיי עס נאכאמאל download ן. און that's was the, that was the, that was the end of it. ער קומט טאקע גע spend מער צייט צוזאמען? 100%. Wow. 100%. ער איז געווען די oldest? נע. וועלכע number איז ער? איך האב נישט קיין numbers. ער האט דיר decided צו put ן אין פלאץ? איך האב ניין בן יחידים, בת יחידים, איך האב נישט קיין numbers. so ער האט דיך decided צו put ן צו לייגן אין פלאץ? יא. אבער וויי וויי זאגט אז יעצט וויל בנים על אבותם, ער האט דאך געהאט א יעצט א אפגעפארענע קינד, ער זאגט וואס די קינד האט אים געפיקסט, האט 54 יאר נישט געקענט fix ן, ער hug ט אים און ער קישט אים, Wow. ער האט אים געמאכט א emotional, ס'איז אלעמאל געווען שכל, ער האט אנגעהויבן צו זעהן אז אידישקייט דארף עלעוועיכו, ער רעדט פון זיבן שעה פארברענגען האט ער געהאט יעצט ביי י"ג תמוז, זיך אויסגעהערט די גאנצע זאך, took me time but very very powerful, highly recommended, but דו זאגסט עס איז crazy וואס איין קינד קען טון. it's crazy, it's like. דו ביסט א בעסערע טאטע יעצט ווייל. 100%, איך האב נישט, איך ווייסט, נאכדעם איך האב מיך אפגעוואוינט פון WhatsApp, איך בין נישט אינטערעסירט וואס גייט פאר אויף די וועלט. איך קום אין בית, איך קום אין בית מדרש. איך האב שוין געמאכט אפאר מאל. איך בין נישט אינטערעסירט אין די קופקעס אינדרויסן אויך נישט. ווייל מען רעדט זאכן וואס איך ווייס נישט אויס, אינטערעסירט מיך נישט. אמת'דיג. יא. ניין, you gotta know. יו גאטע פיינד יור סעלף, און די היינטיגע יצר הרע איז טראכט נישט פון דיר, דזשאסט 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 שווים אוועק, איך וועל דיך מאכן ביזי מיט סאושעל מידיע, איך וועל דיך מאכן ביזי מיט דאס, איך וועל דיך מאכן ביזי אהער, איך וועל דיך מאכן ביזי אהין, מיט אלעס, די עיקר איז טראכט נישט, דאונט טינק. דאונט טינק, דאונט פיל, דאונט עקספיריענס. און די מערסטע וואס ליידן פון דעם? די פעמילי. פעמילי. אינסטעגרעם איז נישט די זעלבע זאך? ווער? אינסטעגרעם איז נישט די זעלבע זאך? אינסטעגרעם, איך האב נישט קיין אינסטעגרעם. אה, סאו ווען דו מאכסט א ווידעא, איך האב נישט, איך מאך א ווידעא, איך שיק עס צו מיין, איך האב א אינגערמאן וואס נעמט קעיר פון אלעס. סאו איך האב נישט קיין אנונג וואס איז אלס דא, וויפיל מינע. סאו דו כאפסט, אה אקעי, דעטס א גוד סטרעטעדזשי. יא, סאו איך שיק עס צו אים אריין, איך גיי צו א חתונה, ער זאגט מיך שלומי, יו גאטע מעיק א סעלפי, יו גאטע מעיק א, אקעי, איך גיי, איך וועל דיר טון א טובה, און איך זינג, און איך שיק אים אריין א ווידעא, שוין, מענטשן זאלן זען אז איך האב א חתונה. און דו פילסט נישט ווי סתם א, אדער די פרנסה לויפט דיך נאך עניוועי, און דו ביסט א תלמיד ר' מיילעך. 27 יאר וואס איך זינג. סאו פארוואס שיקסטו? צוואנציג יאר פון דעם, ווייל ער זאגט אז מען מוז היינט, די יונג דזשענערעישאן מען מוז. אבער דו קענסט אים אויפקלערן אז מען מוז נישט. איך גיי מיך נישט, ווייסט, איך קען טון וואס איך וויל באט איך גיי נישט פייטן סאסייעטי. יו נאו, מענטשן, מענטשן היינט אויף סאושעל מידיע איז די זאך היינט. סתם א טיפ, אויב דו מאכסט שוין עניוועי, סתם צווישן מיר און דיר, קיינער הערט נישט. קיינער הערט נישט. און דו שיקסט עס, דו שיקסט עס צו דיין עידזשענט, ווארף שוין אריין עפעס א גוט ווארט. איך פרוביר. דעטס איט. פרוביר צו אזוי האסטו געכאפט ביידע וועלטן. אז מ'האט שוין יא שופר, דעטס איט. דארף מען זאגן א גוט ווארט, יו נעווער נאו צו וועמען ס'קומט אן. יו נעווער נאו. סאו ווי מיר געהאלטן דא? כ'דענק שוין מ'איז שוין אוועק געפארן. סאו מ'איז געגאנגען דאס אז דו האסט געטרעוולט פון קאנטרי צו קאנטרי בעק ענד פארט. יא. די ערשטע צוויי מאל שטעל איך מיך פאר אז האט דיך עס ממש געהארגעט, באט עט סאם פוינט האסטו געזאגט אקעי יעצט נייע פרענדס נייע פרענדס, ביסט געווען מער ביזי מיט נייע פרענדס ווי אלטע פרענדס. ס'האט מיך אפעקטעד מיט איין זאך אז כ'האב נישט קיין עכטע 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 פרענדס. כ'האב זייער אסאך מענטשן וואס קענען מיך, כ'האב זייער אסאך מענטשן וואס ווען כ'דארף א טובה קען איך אנקומען צו זיי, באט איך האב נישט די מינע זאך ווי מענטשן זאגן אסאך מאל ווייסט ער איז א פרענד פון מיך נאך פון חדר, ער איז א פרענד פון מיך פון די בלאק, אונז זעמיר אויפגעוואקסן צוזאמען, דאס האב איך נישט. באט איך גלייב אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט אז ביקאוז יור סאול איז סאו מאטש מאר אפען ביקאוז אוו וואט יו ווענט טרו און דו גייסט אריין אין די סארי פאר אלע איזרעיליס איך האב נישט געזאגט דאס אין ענגליש באט וואס דו ביסט דורכגעגאנגען און דו זינגסט אסאך מער אריין נשמה סאול אין דיינע זינגען גלייב איך אז דו האסט יא אסאך עכטע פרענדס וואס זענען טאקע נישט פון חדר, באט דעי פיל ווערי קאנעקטעד טו יו. נאו, דעי אר קאנעקטעד טו מי, דעי אר פיזיקלי לייק עמאשענלי קאנעקטעד טו מי, באט דאס הייסט נישט קיין פרענדס, דאס הייסט דאס הייסט פענס. ווייסט מיינט א פרענד? יא. איך ווייס נישט. איך ווייס וואס הייסט א פרענד. וואס מיינט א פרענד? דער וואס גייט קומען דיך אויפפיקן פון די אינמיטן די הייוועי פאר טערטי עי עם. דאס הייסט איינער וואס האט רחמנות אויף דיר. ניין! ווייסט מיינט א פרענד? מ'דארף זיין זיי אקעי. ס'דא א איד וואס הייסט בענצי לעבאוויטש, קענסט בענצי? ער האט מיר אמאל אפאר יאר צוריק געזאגט א גוט ווארט, ווייסט מיינט א פרענד? נו. א פרענד מיינט קענסט טון די די קענסט טון די ראנגסט טינגס, א זאך וואס איז ממש ראנג. די ערגסטע זאך. ממש, דו קענסט טון א זאך וואס איז ממש אוממענטשליך, אדער דו האסט אפגעריפט איינעם, אדער דו האסט מחלל שבת געווען, אדער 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 האסט געמאכט א עקסידענט, האסט געהארגעט איינעם. און ער האט נאך אלץ בלייבן דיין. דער מענטש קומט צו דיך נאו מעטער וואט יו דיד. האסט געהערט די מעשה פון די צוויי חברותות אין מאנסי? יא, ס'איז מורא'דיג, איך האב אלי סטעפענסקי עס דערציילט. קען יו אימעדזשין? איך האב מיטגעוויינט. איך האב מיטגעוויינט מיט אים. און איך אויכעט, יעדער האט געוויינט, און איך האב עס נאכאמאל געזען אין די עמי די וואך. יא. לכבוד כלל ישראל, האסט געזען יענע מעסעדזש? דאס מיינט א פרענד. יו נאו סאמטינג, ווען איך האב געבויט מיין הויז, סאו ווייסט ווי מ'בויט א הויז, שוין אמאל געבויט א הויז? איך האב געמאכט קאנסטראקשען. איט קאמס טו א פוינט ווי דו ביסט געטשאוקט, ביז דו באקומסט די לאון, ביז ווען מען דארף ענדיגן, די בילדער ווארט און דו דארפסט האבן געלט און אלעמאל קומט צו נאר דאס נאר דאס נאר דאס. נאר דאס, דעמאלטס בין איך געוואר געווארן ווער מיינע חברים זענען. Wow. כ'האב געהאט מענטשן וואס כ'האב געמיינט אז wow, די מענטשן גייען טון פאר מיר אלעס, ניטאמאל צען דאלער האב איך געקענט באקומען פון זיי. און כ'האב געהאט מענטשן וואס כ'האב אנגערופן, וואס כ'האב אפילו נישט געוואוסט ווי קלאוס זיי זענען צו מיר. און דעי דזשאסט, שלומי גיב מיר יור בענק, ווייער דיר די מאני, נישט געדויערט קיין צען מינוט. סאו אין טאף טיימס ווערט מען געוואר ווער דיינע עכטע פרענדס. אין טאף טיימס ווערט מען געוואר אסאך זאכן. ליידער ליידער אין tough times ווערט מען געוואר ווי שיין כלל ישראל איז. Right. אזוי ווי אלי פרידמאן האט פארציילט. מען דארף בעטן דעם אייבערשטן אז מען זאל נישט צוקומען צו די זאכן צו זען די beauty אויף כלל ישראל. יא, מען זאל עס קענען זען בשמחה ובנחת. האסט פריער געגעבן א זאג ראדאשיץ, כ'האב מיך דערמאנט אז איך האב געמאכט א presentation פאר ראדאשיץ, I don't know, five, six, seven, eight years ago, איך האב דיך אינטערוויוט דעמאלטס. יא. ניין, כ'האב דיר נישט אינטערוויוט דעמאלטס. כ'האב די, מ'האט איך געדענק נישט דאס. מ'האט אריינגעלייגט א picture פון דיך עסן פיצא די last minute. געדענקסט דאס? יא. כ'געדענק א picture פון עסן פיצא, כ'האב נישט געוואוסט דו ביסט געווען involved. יא, מ'האט decided אז שלומי דאסקאל מוז זיין part פון די presentation. איך מיין ביסט געווען away, האסט נישט געקענט ווערן אינטערוויוט. און מ'האט דיך אריינגעשטופט last minute אין יענע presentation. ס'איז געווען א גראדע, איך בין געווען זייער excited פון יענע שול. מיט סעם שווארץ. יא. און און דעמאלטס האט נאך געדאווענט דארטן שרגי געשטעטנער זצל. שרגי זכרונו צדיק וקדוש לברכה. So ווען איך האב געמאכט א presentation פאר שרגי האב איך דיר אינטערוויוט. Yes. אה דאס ביסטו געווען דעמאלטס? יא. וואס מיט די מיט די מ'לערנט די. קבעתי. אה wow why don't you remember that? Because we were both. ס'איז געווען אין מאנסי דארטן אויף די second floor? Wow wow wow. ס'געווען זייער א הויכע AC ביי דיין ביי דיין אינטערוויו, I didn't like it, נאכדעם האב איך גע struggle ט ביי די ביי די דאס, but דו האסט מיר דעמאלטס פארציילט, איך האב קיינמאל נישט פארגעסן די sentence, I just pressed the red button, ווען ווען ער האט דיך גע call ט זיין ברודער, וויאזוי האט זיין ברודער געהייסן? פון לעיקוואוד, כ'האב פארגעסן זיין נאמען. ששי? נישט ששו, ששו? אזא מינע נאמען. יא. ארויס פון קאפ יעצט. So דעמאלטס, I felt you דעמאלטס. That was part of the teaser. But you know something? מ'האט פריער גערעדט וועגן locked feelings. כ'דענק ווען שרגי איז אוועק, מיין survival mode איז אריינגעקומען. קאוז יו קענט הענדל איט, ס'טו ביג. ביקאז איי קענט, איטס לייק יו גאו אינטו א shock. מען לייגט אויף א גרויסע wall. Okay, נאך איינער איז אוועק. מ'האט נישט קיין ברירה. מ'האט נישט קיין ברירה. But it's somewhere inside. יא. אין א good moment גייט עס ארויסקומען. גייט הויך. אוי גייט עס ארויסקומען. יא. There's a time and place for everything. יא. השם ירחם. געב מיך א גוטע memory פון שרגי. גוטע memory פון שרגי. I have a million memories פון אים, איך בין געווען יארן מיט אים נאנט, ער האט מיך recorded אפאר albums, spent so many good times, שרגי געווען, שרגי, איך זאג אייביג, שרגי האט מיר געזאגט, ער האט אייביג געהאט אזעלכע, he used to be a thinker, you know אסאך מאל ווען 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 א מענטש מאכט א sandwich יא, און ער לייגט אריין די mayonnaise, די ketchup, מיט די דאס, ער מאכט, ער כאפט נישט וואס ער מאכט. ווען שרגי האט געמאכט א sandwich, די mayonnaise איז געווען mayonnaise, אבער perfect. און ער האט גערעדט פון דעם, יעצט לייגט מען די mayonnaise, און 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 מ'גייט יעצט לייגן די sour pickle, אבער די sour pickle קען נישט זיין סתם שיף, ס'דארף זיין גראד. ס'איז געווען זיין personality? אדער ס'איז זיין personality. ווייל איך האב פארשטאנען at some point אז ער ווען ער האט גערעדט מיט זיין רבי מאסעראנא, ער האט נישט ליב ווען מ'רעדט וועגן דעם, מאסראנא האט נישט ליב ווען מ'רעדט פון דעם, האט ער אויסגע figure ט אז מ'קען דאס מאכן עבודת השם, כ'דענק ער האט געוואלט קויפן א BMW און ס'איז געווען א גאנצע. אוי די גאנצע זאך, יעדע זאך איז א לעבן, די שטריימל, די דאס, די. But ער האט עס אריינגעלייגט אין עבודת השם. ער קויפט עפעס א טור אין עפעס א store וואס עס גייט ארום, אפילו וואס מ'זעט נישט פון אונטן, יעדע זאך איז געווען ביי אים אזוי, so ער פלעגט אייביג אריינטראכטן אין זאכן, פלעגט זיין אסאך מאל טראכטן, ער פלעגט מיך זאגן, שלומי דו ווייסט פארוואס איך קויף די lottery? למשל אזא זאך. יא. So, יעדער מענטש קויפט די lottery, איך וויל געווינען, יא? יא. ניין, ער האט געוואוסט ער גייט נישט געווינען. נו. פארוואס קויף איך די lottery? ווייל ס'העלפט מיך צו זיין א גוטע איד. איך נעם מיך אונטער קבלות. Okay, כדי עס זאל געשען. איך דאווען ערליך. Wow. איך רעד נישט קיין לשון הרע יענע טאג, פאר די טאג פון די גורל. Wow. און און That's a crazy ס'העלפט מיך idea. צו זיין א גוטע איד. That is a good האסט געבעטן א גוטע memory פון שרגי, you know. Wow. He was always a good, you know, איך בין אויך אזוי, ווען ס'קומט צו די זאכן, און און ס'ווייזט א מענטש דארף טראכטן, מ'דארף אריינטראכטן אין יעדע קליינע זאך. דו געבסט מיר אסאך חיזוק because איך האב יעצט גענומען א שטיקל דזשאב אין א ישיבה ביינאכט אזוי פאר צוויי דריי שעה צו מחזק זיין די בחורים, און כ'האב עס גענומען אנשטאטס א אנדערע, כ'האב געוואלט זיך lock ן אין וועגן כ'וויל, כ'ווייס ס'גייט מיר מאכן א בעסערע איד, סיי they gonna ask me questions that are gonna challenge me און איך דארפן, איך דארפן זיין דער גוטע איד דא, ס'אזוי ווי איינער גייט אין א ישיבה וואס אביסל. ווייסט איך מיין אז ער קען דא, ער ווערט דא די ראש ישיבה, אדער די אנדערע, די אנדערע דוגמא געדענק איך שוין נישט, but וואס איך מיין צו זאגן, איך ווייס אז ס'גייט מיך challenge ן צו זיין א בעסערע איד, that's why I locked into it, ווייל דארט איז a lot of pressure. It's a good thing. יא יא יא. מ'דארף יעדע מאל איך לאז עפעס א גוטע ווארט, אפילו יעצט ווען מ'רעדט דא, איך געב אריין א חיזוק אין די mic, ס'גייט אריין די wire, און ס'גייט אנקומען eventually צו somewhere, אבער ס'גייט אריין אין מיר אויך. יעדע מאל ווען וועגן דעם שטייט אז א מענטש זאל לערנען אויפן קול, פארוואס גייט עס אריין א מענטש זאל לערנען אויפן קול? ווייל איך הער עס אויך. ווייל איך הער עס אויך, ס'גייט מיר אויך אריין אין קאפ. so יעדע מאל איך זאג א גוט ווארט פאר א מענטש, it's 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 it makes you a better person. Right. און ווען דו פארסט אריין א מענטש, פארסטו זיך אויך אריין. Right. You know? דאס דאס דארף יא, that's that's what I was telling די בחורים. יא. די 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 דאס איז זייער גוט ארויסגעברענגט. ר' בעלי סטעפאנסקי האט געזאגט אויף זיך אליין אז ער האט מורא געהאט אז ער גייט נישט לערנען און וועגן דעם האט ער זיך אונטערגענומען צו ווערן א מגיד שיעור. און by the way, דאס איז די גוטע זאך ווען א מענטש נעמט any זיך זאך אויף זיך, יא, יוני לעבאוויטש האט מיך געלערנט פאר חק לישראל. Unbelievable. איך בין געווען ביי זיין שיעור לעצטע וואך. יא, איך האב דיך געזען ער דארטן. איז יעצט אין אינדיע. יא, so ער. דו הערסט ביידע? אויך די MDY אויך יואלי? איך הער אויס. אה, דו האסט דאך צייט, האסט דאך נישט קיין WhatsApp. איך הער אויס דרשות פון אלע זיבן. That's crazy, איך האב היינט געהערט ביידע שיעורים, I love, I love how he was in so many places געמאכט די שיעור, ס'איז געווען זיין birthday היינט. יא. Such a צדיק. So ער זאגט מיר אויך אז אז זיין committee ווערט זיך אונטערגענומען, ער קען נישט ארויסבעקן. Right. So ס'איז זייער א וויכטיגע זאך אין תורה, און מ'האט פריער גערעדט וועגן די WhatsApp, אז איך האב געוואלט סטאפן WhatsApp בין איך געגאנגען איך האב עס געמאכט אין public. Right. ווייל ווען א מענטש האט א זאך וואס גייט אים against, any גוטע זאך וואס א מענטש מאכט, share it with somebody, you know, אדער זאג עס פאר א צווייטן, האלט עס נישט נאר ביי דיר, אדער גיי צו מענטשן און זאג, ווייסט, צען מענטשן, כ'האב געסטאפט רייכערן, צען מענטשן אין בית מדרש, כ'האב געסטאפט רייכערן. וואס געשענט יעצט? יעצט זיי גייען דיך אפירהאלטן. זיי גייען דיך אפיר, יא, כ'האב געסטאפט רייכערן. Right. So דו גייסט מער נישט אנהייבן צו רייכערן. פארוואס? ווייל די ר' אלי' האט געוואלט סטאפן אפאר מענטשן, האסט געזען ער איז געווארן לעצטנס. יא, ער האט געמאכט א גוטע קאמפיין. אבער וואס האט ער געטון? וואס האט ער געטון? ער האט געהאט איינער וואס האט געסמאוקט אסאך. יא. ער האט made it in public. יא. און he gave him attention. און ער האט גערעדט פון דעם. און און דו האלטסט נאך אן, האלטסט נאך אן. יענער מענטש קען שוין נישט צוריק גיין רייכערן. Right. אויב ער גייט צוריק גיין רייכערן, דארף ער א דאקטער. און אויך מענטשן וואס וואטשן און זעען, אה, אויב ער קען, קען איך אויך. יא. יא. און that's די goal פון פארציילן אביסל פון וואס מ'איז אריבער, אז יא. מענטשן זאלן וויסן אז מ'קען, מ'קען. Okay, קום cover ן אביסל די זינגען. ווען האסטו עס discovered אז דו קענסט זינגען? כ'האב נאך אלץ נישט discovered. Okay, so ווען האסטו אנגעהויבן צו זינגען? אה, כ'האב אנגעהויבן זינגען ביי די 19 יאר. פאר? כ'האב אייביג ליב געהאט זינגען. כ'בין געווען נאך א בחור אין ישיבה. כ'האב געלערנט מיט שלומי גערטנער אין ישיבה אין לאנדאן, שפעטער אין הר נוף, און שפעטער אין וויזשניץ. כ'האב געלערנט מיט אים אין פיר ישיבות. ביסט נאך אין touch מיט אים? אוודאי, אוודאי, אוודאי. און we grew up together, אונז זענען געווען אין וויזשניץ, אונז פלעגט מען גיין זיך ארויסכאפן, אונז זענען געגאנגען אין סטודיאו. אויף וועלכע גלגול איז דאס? דאס איז ווען דו ביסט אין הר נוף? ניין, דאס איז געווען אין ישיבה אין ביודע אין וויזשניץ אין בני ברק. Okay. שול גדולה. דעמאלטס איז געווען נאך די אלבום פון קדוש פון מרדכי. יא יא. דעמאלטס איז געווען די אלבום פון דעדי, בטחו בהשם. אונז האבן מיר געזינגען אין די אלע choirs. Okay. מיט מונה, אונז האבן זייער ליב געהאט. ווער האט אים גענומען צו די סטודיאו? וויאזוי האבן זיי געוואוסט אז מען קען דיך נעמען? So שלומי גערטנער, somehow, כ'האב נישט קיין אנונג פון ווי ער איז געוואר געווארן אז מען זוכט choir פאר דעדי. Wow. און ער איז אהין געגאנגען. ווער איז געווען די arranger? ווער האט געזינגען? מונה, מונה. מונה? יא. Wow. און און שלומי זאגט מיך קום, מרדכי בן דוד גייט רעקארדן, דעדי גייט רעקארדן, קום לאמיר גיין, לאמיר גיין. So, דארטן, I always loved music. מיין טאטע האט ליב געהאט music, מיין מאמע איז געווען, האט אייביג געווען אין music. מיין ברודער יענקי איז א זינגער. איך האב א שוואגער אברומי ווייס אין ארץ ישראל, וואס איז א זינגער געווען אסאך יארן. האט א זון היינט מענדי ווייס וואס זינגט ביי חתונות, איז מיין nephew. Very nice. So אונז זעמער א singing family. יענקי האט שוין אנגעהויבן פאר דו ביסט געגאנגען אין די. יענקי האט דאך אנגעהויבן אלס אינגל. וואס זאגסטו? יא. יענקי איז געווען א solo אין וויזשניץ אלס אינגל. Wow. מיט די שיס משה נאך. So מיינע חברים האבן, מ'איז געווען אין קעמפ. אונז האבן געזינגען, ווייסט, מ'האט ליב געהאט צו זינגען. איך, you know, איך פאפט אייביג ארויס. מ'האט מיך מכבד געווען מיט די סאלא. נאכדעם מיינע חברים האבן חתונה געהאט, און מיכאל שניצלער האט געזינגען, ער איז געווען דעמאלטס דער דא. מיכאל איז אויך געווען דיין, אה, מיכאל סתם אזוי. יא, איך. מיכאל איז נישט געווען דיין. ניין, מיכאל איז געווען, מיכאל איז געווען, מיכאל איז געווען מיין מורה דרך. Wow. איך פלעג צוזאמדרייען פאר מיכאל די mic נאך די חתונה. טאקע? ווען ער איז אנגעקומען האב איך אים געפארקט די קאר. טאקע? איך בין געווען א משמש בקודש. וואס א נייעס! האסט גענומען שימוש ביי אים? כ'האב גענומען שימוש. Such א צדיק מיכאל. יא. So בקיצור, מ'האט חתונה געהאט, און חבר פון די חתן שלמה דאסקאל זאל קומען זינגען א ניגון. איך בין ארויפגעגאנגען זינגען. וועלכע ניגון? איך דענק נישט וואס א ניגון ס'איז געווען דעמאלטס, און יעדער האט נאך א ניגון, נאך א ניגון, נאך א חתונה, נאך א חתונה. So it went into your head. ביז איך בין נאך געווען א בחור, און איינער האט מיך גערופן, מיין, א חבר מיין האט חתונה געהאט, און חזקי לוי איז געווען די חתן דעמאלטס, און ויואל משה. Okay. און ער האט מיך געבעטן צו קומען זינגען די חתונה, זאג איך אים איך קען נישט זינגען חתונה, איך גיי נישט זינגען חתונה, קום וועט שוין, כ'געדענק איך האב באקומען 200 דאלער פאר די חתונה, און איך בין געגאנגען יענע טאג קיין מאנהעטן מיט יואלי בראך זכרונו לברכה, ער האט געשפילט saxophone, זיי האבן געגאנגען קויפן א mic. No way! יא, אונז האבן געקויפט א pedal מיט א delay, וואס איז געווען דארטן? יא, ס'איז funny צו דערציילן די מעשות. געוואלדיג! כ'בין אנגעקומען, איך האב געזינגען מיין ערשטע חתונה, בין איך געווען אויסגעדרייט צו די צו די music, כ'האב מיך געשעמט צו קוקן אויף די עולם. יא, כ'האב מיך געשעמט צו קוקן אויף די עולם. און איך האב נישט געוואוסט וויאזוי די מאשינען ארבעטן, איך האב געקויפט א נייע pedal מיט ס'מאכט delay, wow wow wow. און מ'ענדיגט די ערשטע טאנץ, און מ'ענדיגט, און מיין mic גייט נאך wow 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 wow, ס'הייסט יא יא יא, ס'מאכט א delay, און כ'ווייס נישט ווען מ'סטאפט עס, איך ווייס נישט, די גאנצע זאל wow wow wow, וואלף בער גאלדבערג האט געשפילט דעמאלטס, ער קומט אראפ זאגט מיר געב עס אהער, געט א plug אויס. איך זאג ס'איז funny מעשות וואס איז געווען, איין חבר האט מיך גערופן, און נאך א חבר האט מיך גערופן, און נאך א חבר האט מיך גערופן, און די rest איז היסטאריע. So די אייבערשטער וויל אז איינער זאל ווערן א זינגער, he's gonna make a way. אין יעדע זאך אין לעבן, די אייבערשטער גיבט פאר א מענטש וואס ער וויל. איך האב געוואלט זינגען, איך האב ליב געהאט זינגען, האט ער מיר געגעבן זינגען. ווייסט, איך איך טייטש א. רצון קומט אויך פון אים. יעצט האט ער טייטשן א שיינע ווארט וואס שלומי, בעטן שלומי, א בעטן שלומי. זאגט פותח חסדיך ומשביע לכל חי רצון. בעטן האב איך נאך קיינמאל נישט געהערט. תפארת, עטרת, בעטן האב איך נאך נישט געהערט. בעטן שלמה, איך האב אסאך פון די ווערטערלעך. אבער טייטש אזוי, פותח חסדיך ומשביע, דער אייבערשטער גיבט פרנסה, ער איז משביע. לכל חי, וואס בלייבט פאר א מענטש צו טוען? רצון. קלויזענבורגער רב פלעגט זאגן, די אלטע קלויזענבורגער רב פלעגט זאגן, דער אייבערשטער קומט צו א מענטש יעדע אינדערפרי ווען די פיסעלעך שאקלען זיך נאך אויפן בעט, מיין קינד טייערער, וואס ווילסטו פון מיר היינט? דער מלמד זאגט איך וויל ווייטער זיין א מלמד, דער שוסטער זאגט ער וויל ווייטער זיין א שוסטער, און דער פון די nursing home זאגט ער וויל זיין א nursing homes. א מענטש דארף וויסן, בדרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו. א מענטש דארף develop ן א רצון וואס ער וויל טון, עכט וואס ער וויל טון, און דער רבונו של עולם פירט אים צו דעם. But דו דארפסט מקריב זיין פון דיך. וואס מיינט מקריב זיין? עס טון אפילו ס'גייט נישט? אלעס. למשל, דו קוקסט מיך אן היינט, יא? איך בין 27 יאר אין די line, איך זינג שוין היינט חתונות וואס כ'האב געזינגען מחותנים'ס חתונות. און מענטשן פרעגן מיך, שלומי, דו האסט אזא easy job, דו דארפסט נישט invest ן גארנישט. זאג איך אים, ביסט ווי, איך בין 22 יאר אין voice training, איך האב שוין אריינגעלייגט איבער א מיליאן דאלער אין מיין voice. Wow. You know? It's crazy. So, א מענטש דארף טון זיינס. וועמען נוצט ער? איך בין געגאנגען צו קענטער הערש איינהארן, און ברוך השם, he was the right שליח, he made me for where I am now, און איך גיי אן, און די אייבערשטער העלפן ווייטער, אבער א מענטש דארף טון זיין השתדלות, זיין effort, און איך האב געשוויצט פאר דעם אסאך, אבער דו דארפסט וועלן טון וואס דו ווילסט, אסאך מאל מענטשן ווילן טון עפעס וואס א צווייטער האט, איך גיי נאכמאכן יענעמ'ס ביזנעס, no, because דו ווילסט עס עכט נישט טון. איינער האט מיר געזאגט א גוט ווארט, שלמה יודא רעכניץ ווען געווען א יונגל אין חדר, איינער וואס האט געלערנט מיט אים אין חדר האט מיר געזאגט, ער האט אייביג אלס יונגל געזאגט ער גייט own ען nursing homes. טאקע? יא. ס'איז, איך האב שוין געהערט פון אסאך מענטשן. So בדרך שאדם רוצה לילך. רוצה לילך, דארפסט עכט וויסן וואס דו ווילסט טון. די גמרא זאגט אז א מענטש האט נישט ליב זיין ארבעט, זיין פאך, איז ער נישט מצליח אין דעם. א מענטש דארף ליב האבן וואס ער טוט. Wow, ס'איז א שטארקע lesson. און אויב דו זעסט ביי דיר עפעס א עפעס א talent וואס דו האסט, און מענטשן האבן עס ליב, צו דו ביסט א גוטע רעדנער, צו ביסט א גוטע דאס, jump אריין אין דעם, deposit it, טו מיט דעם, because וואס ביסטו אריין אין דעם וואס דו טוסט יעצט? כ'האב נישט קיין אהנונג. איך וועל דיר זאגן, האסט עס ליב געהאט, און דו האסט עס נאך אלץ ליב. כ'בין זייער comfortable מיט די camera. Exactly. און איך האב זייער ליב די גוטע feedback. כ'האב נישט ליב די criticism. ניין, מען דארף criticism אויך נעמען. ס'איז מיר שווער. ניין. Criticism בויט א מענטש, און און קריטיק בויט א מענטש, און compliments באגראבט א מענטש. וואס? הערסט איך רעד צו דיר? דו הערסט וואס איך רעד צו דיר? דו enjoy סט מער ווען איינער קומט צו צו דיר complain ען נאך א חתונה ווי. ניין, האסט מיך נישט געהערט, כ'האב נישט געזאגט איך enjoy עס. האסט געזאגט אז כ'האב געזאגט איך לערן מער פון complaints ווי פון compliments. א מענטש. Compliments נישט דא וואס צו לערנען. א מענטש, יא. א מענטש, wow wow שלומי דו ווייסט עס. איינער קומט צו צו מיר, שלומי דו ווייסט I follow you lately. פלעגסט אמאל געבן מער דאס. דו ווייסט וואס דער, ניין, ס'איז א פאטש, אבער דו ווייסט וואס דער מענטש טוט צו מיך? דער מענטש מאכט מיך טראכטן, העי שלומי, you gotta shape up. So וויאזוי respond סטו צו דעם מענטש? איך זאג אים, שכוח, איך ווייס ביסט א מבין, און איך appreciate ווי דו האסט מיך געזאגט יעצט. Really? יא. איך לע. שיקטס אריין criticism פאר שלומי, נישט איך דארף איך. איך נעם אן. דו ווייסט ר' אלי זוכט criticism? Criticism בויט א מענטש. It's crazy. Okay, איך דארף מיך אויסלערנען. וועגן דעם איך בין דא צו לערנען. מענטשן פאלן ווייל זיי נעמען צופיל compliments. זיי זענען אזוי ווי די ביימער אין לעיקוואוד. יא, זיי נעמען צופיל compliments, און יעדער האט מיך anyways ליב, און איך בין פיין, און איך בין שיין, און איך בין פיין, וואס דארף איך גיין פאר voice lessons, יעדער האט מיך ליב, איך בין געווען, ווען איך האב אנגעהויבן נעמען voice lessons, האב איך געארבעט יעדע נאכט אויף א חתונה, וואס דארף איך די voice lessons? אלא מאי? אלא מאי כ'האב געוואלט ווערן בעסער. כ'האב געוואלט, כ'האב געוואלט נעמען די מתנה וואס דער רבונו של עולם האט מיר עס געגעבן, און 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 develop ן און מאכן נאך בעסער. איך גלייב נישט אז אין צען יאר פון יעצט גייסטו זיצן אין די זעלבע room דא, מיט די זעלבע mic, מיט די זעלבע screens, מיט אלעס. כ'בין זיכער דו גייסט האבן א בעסערע mic, דו גייסט אויסקוקן בעסער, און די cameras גייען זיין בעסערע cameras, און יעדע זאך גייט ווערן בעסער, אזוי דאס איז די לעבן, יא? און די voice איז די זעלבע זאך. אויב איך הער צוריק פון מיך CDs פון צוואנציג יאר צוריק, און איך טראכט צו מיך, אוי מאמע זיסע, מענטשן האבן מיך ליב געהאט דעמאלטס? ווען איך הער א זינגער היינט מיט די voice וואלט איך נישט באצאלט קיין פינף, וואלט מען ארויסגעזאסקעט פון די זאל. וויאזוי? איך קוק קיינמאל נישט צוריק, I'm scared to look back. ניין, איך קוק יא צוריק, און איך קוק און איך זע ווי איך בין געוואקסן, אסאך מאל קוקט מען pictures, ווייסט, פרויען מער, מען הייבט אן קוקן pictures פון צוואנציג יאר צוריק, יוי קוק אויף מיין שייטל, זי איז געווארן אזוי גרויס, זי איז געווארן אזוי קליין, יוי מיין גלעזער איז געווארן קליין, צייטן change ן זיך, and live the moment. יעצט איז די style אזוי, דעמאלטס איז געווען אזוי שיין די style פון דעמאלטס. און די זעלבע זאך קומט ווען מען זעט א מענטש, דו זעסט א מענטש וואס טוט funny זאכן, וואס טוט זיך אן funny, וואס הער אהין, און אין דיינע אויגן like, דו קוקסט אים אן אזוי ווי דו קוקסט אן דיין אייגענע picture פון צוואנציג יאר צוריק. So פארוואס קוק איך אויף אים אזוי? פארוואס קוק איך אויף דעם אזוי? ווייל ער איז נישט וויאזוי איך גיי יעצט אנגעטון. So ער דארף זיין אזוי ווי איך פארשטיי מען דארף יעצט זיין. דו פארשטייסט וואס איך גיי? יעצט גייסטו אריין אין אהבת חינם שמועס. אהבת חינם, יא. מ'דארף accept ן יעדעם איינעם. Accept ן יעדעם איינעם. וועגן דעם איז לואי שיינער'ס שול אין מאנסי די בעסטע שול אין די וועלט. יא, ראדישיץ איז די זעלבע זאך, האסט אנגעהויבן רעדן פריער פון ראדישיץ? ביי אונז אין בית מדרש איז דא אלע מיני מענטשן, און it's like. די שכינה איז מער שורה אין אזא פלאץ. ס'האט פלאץ צו שורה זיין. ס'האט, ס'האט, ס'איז. אויב ס'דא politics איז א פראבלעם. ניין, ווייל, ווייל, ווייל דו גייסט אין א חסידות למשל, יא? אלעס פארט אין די זעלבע ווינט. יא. אלעס פארט. נעם עס א vase וואס האט נאר רויטע ראזעס. You know, דו זעסט נישט די שיינקייט פון די ראזעס. דו נעמסט א vase און דו לייגסט אריין baby bread, לייגסט אריין א גרינע בלעטל פון דא, פלוצים כשושנה בין החוחים, עס הייבט אן ארויסצושפראצן די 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 שיינערקייט און דאס איז פארשטייען מענטשן פון art עס זעהן אז איין color איז זייער boring. Contrast. דו לייגסט אריין אסאך colors. לאנגסאם און פעלדמאן מוזן האבן א. אה, דאס איז שוין א אנדערע זאך. ס'איז אויך אבער די contrast. יא. איינער איז אזוי און איינער איז אזוי. דאס איז marriage. ווייב איז אזוי, די מאן איז אזוי. קינדער די זעלבע זאך. דו האסט צען קינדער, כנראה. ווען אלע קינדער זענען די זעלבע זאך, איז וואס איז די שיינקייט פון יעדע קינד? ווען יעדע קינד האט א זיין און זיין flower האט דיין נאמען, יעדע קינד האט א אנדערע נאמען, שטעל דיך פאר אלע צען קינדער, יעדער הייסט דוד. אלע קינדער הייסן דוד. It's not gonna work. It's not gonna work. So פארוואס ווען ס'קומט צו די נאמען פארשטייסטו אז יעדער דארף האבן א אנדערע נאמען, אבער ווען ס'קומט צו די nature פארשטייסטו נישט אז יעדער דארף האבן א אנדערע nature. You know, פופציג יאר צוריק יעדע משפחה איז קוקן pictures עס איז לאכן. איינער האט געהאט א בעלזע זון, ווייל ער איז געגאנגען בעלזע ישיבה, איינער איז געגאנגען א וויזשניצע, ווייל ער שיקט א זון, און שפעטער ביי די פופציג יאר טרעפסטו איינער מיט א קראך-הוט, איינער מיט א קורצע רעקל, איינער מיט א ספאדיק, און איינער מיט א דאס, און אלע זענען צוזאמען איז so beautiful, איז היינט וואקסט מען אויף אזוי, יעדער איינער מוז זיין א וויזשניצער, יעדער מוז חתונה האבן מיט א וויזשניצער, און זעלבע זאך מיט דער סאטמאר מיט דער סאטמאר, איז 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 די beauty אויף אידישקייט איז אז דער אייבערשטער האט באשאפן יעדעם איינעם אין זיין color, און יעדער דארף שיינען, און יעדער פרעגט מיך שלומי דו האסט competition? זאג איך אים ניין איך האב נישט קיין competition, ווי שלומי דאסקאל איז נישט דא, ס'איז דא אדער בעסער אדער ערגער, ווי מיר איז נישט דא. ווי דיר איז אויך נישט דא ארי. נא זיכער ס'איז נישט דא. ווי מיר זיכער נישט, איך בין א mess. ס'איז נישט דא. א מת מצוה. לאמיר דיך איין second געבן א פרעג, איז it not a challenge פאר דיין שלום בית דאס אז דו ביסט א singer? 100% אז מיין ווייב האט געהאט א שווער לעבן אז איך בין נישט אינדערהיים און די קינדער און ווען איך בין געווען יונגער, איך בין עס מודה פאר מענטשן, איך האב געטון אסאך mistakes אין מיין לעבן, ווען איך בין געווען יונגער האב איך נישט געוואוסט ווי important ס'איז צו זיין אינדערהיים מער, און שפעטער, איך האב, מיינע שפעטעריגע קינדער האבן געהאט מער פון מיר. יעדער איינער, יעדער איינער די ערשטע פאר he learns. Whatever, whatever, you know. איך לערן מיך אויך נאר יא אויס יעצט ווי אזוי. But you know something, קינדער, קינדער וואס זיי זעען אז די די טאטע איז נישט perfect, און נאכדעם ווען די טאטע זאגט פאר די קינדער ווייסט איך בין נישט געווען perfect, און איך קען מיך פארבעסערן און איך קען זיין א בעסערע טאטע, דאס גיבט א מורא'דיגע lesson פאר די קינדער אין לעבן בכלל, because אויב זיי וואקסן אויף אז מיין טאטע איז perfect, so מיין טאטע איז א perfect משוגענער, that's it, מיין טאטע איז א perfect אכזר, אדער ניין מיין טאטע האט געטון mistakes אין לעבן און איך פארשטיי, און איך זעה וויאזוי ער פירט זיך אויף צו מיינע אנדערע ברידערס, I wish איך וואלט געווען אין די היימאנט, און איך וואלט געווען א קליין אינגל וואלט איך באקומען אזויפיל ליבשאפט מיינע קליינע קליינע קינדער, יא, א מענטש, איך זאג עס אפן, איך בין נישט געווען אינדערהיים יונגערהייט, איך האב געהאט פינף חתונות א וואך, איך בין געגאנגען אין האטעל שבת ארבעטן, ווען מיינע קינדער זענען געווען גאר קליין, איך האב זיי מיטגענומען, איך בין נישט געווען מיט זיי, און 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 מוצאי שבת געארבעט און דאס, ביז עס איז געקומען א point, מיין טאכטער איז געווען 12 יאר אלט, און זי האט מיך געשריבן א poem, זי האט מיך געשריבן אזוי, money comes and goes, family once goes never comes back. דאס איז harsh. דאס איז harsh. און. דיינע קינדער זענען פיינע מחנכים. יא. Money comes and goes, family once goes never comes back. און. 12 יאר. יא, יא, 12 יאר אלט, און זייטדעם, איך האב גע change ט זייער אסאך זאכן אין מיין לעבן. איך רעד, מען, ווייסט, שרגא פייוול גאלד פון שירה האט מיר אמאל געזאגט זייער א גוט ווארט, און ס'איז זייער גוט פאר מענטשן וואס זענען busy מיט ביזנעס און זענען נישט אינדערהיים אסאך, it's not how much you spend with the kids, it's how you spend with the kids. ס'איז דא א טאטע וואס קען זיין א גאנצע וואך אינדערהיים און ער איז נישט אינדערהיים. אדער אויף WhatsApp. Whatever it is, ס'איז דא איינער וואס איז, ער זעט זיין קינד א טאג פינף מינוט, but ער איז עכט but די פינף מינוט, ער קוקט אריין די קינד אין די אויגן און ס'שיינט אריין לעיזער, און ער און ווייסט און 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 דו רעדסט מיט די קינד, איך לייג מיינע קינדער אויף די באס יעדן אינדערפרי. אה, that's nice. יא, ס'נישט מער וואס ווען איך שטייג און איך גיי שלאפן, איך בין מיט די קינדער אינדערפרי, איך לייג זיי ארויף אויף די באס, ווען איך בין חתונה מיין ווייב נעמט care ביינאכט פון די קינדער, איך דארף זעהן מיינע קינדער. So איך שטיי אויף מיינע קינדער אינדערפרי, איך זעה זיי, איך לייג זיי אויף די באס, איך געב זיי א טשאקאלאדע, און און איך איך ליין א paper איך וואס מען דארף sign ען אדער דאס, און איך געב אים א גוט שטוב, איך זאג עס, זאלסט וויסן אז אז איך קען נישט ווארטן, דו גייסט אהיים קומען, און דו גייסט האבן די בעסטע טאג היינט, און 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 דו ווייסט וואס, די קינדער זענען דיך מקנא, און אוי דו קוקסט אויס אזוי שיין, דיינע אויגן, דיין פיאות, everything איז so beautiful, מען דארף בויען די קינדער מיט דעם. Absolutely. So פארוואס האב איך אריינגעגאנגען אין די שמועס דא? אה, ס'איז גוט אז דו פרעגסט, ווייל איך געדענק שוין נאך. איך געדענק שוין נאך צוויי ADHD מענטשן דא. Oh yeah. אה נו. איך געדענק יא אבער איין part, אז אונז האבן געפרעגט צו ס' affect די family, און דו האסט געזאגט אז ווען דו ביסט געווען יונג האסטו געהאט אסאך, די שאלה איז וועלכע גדרים האסטו געלייגט? כ'האב, כ'האב, אה, איינע פון די זאכן איז געווען WhatsApp. Okay. צווייטע זאך איז געווען איך, איך, איך הער נישט קיין נייעס. כ'ווייס נישט וואס גייט פאר אין די וועלט. Really? ממש כ'ווייס נישט וואס גייט by פאר the אין וועי די וועלט. טראמפ איז bombing איראן, און וועגן דעם האב איך גע cancel ט א what a day וואס האט געדארפט פארן זונטאג קיין ארץ ישראל פאר one day אהין צוריק, און איך האב מורא צו ווערן stuck דארט ווייל איך בין שוין ארויס פון Egypt. סתם זאלסט וויסן אביסל נייעס. כ'ווייס. איך הער אביסל נייעס. פון ווי? קול מבשר ווען איך קען נישט איינשלאפן ביינאכט, און איך הער דא דארטן אביסל נייעס, but איך לעב נישט אין דעם. Right. ס'איז א waste of time. ס'איז א waste of time. אז איך קען הערן עפעס א גוטן דרשה וואס גייט מיך עפעס געבן אין לעבן. למעשה, לאמיר דיר זאגן איין זאך, איך בין פיר seven, forty seven years old. איך קען ציילן מיינע פינגערס פינף חברים וואס האבן געלערנט מיך אין חדר לעבן שוין נישט. יא. און we're not here to stay for forever. די אייבערשטער זאל העלפן זאל מען אלע האבן געזונטע לאנגע יארן אין לעבן. There is much more in life than what's going on around us. It's much more. It doesn't give us anything. It doesn't give us anything. נישט די נייעס און נישט די לשון הרע'ס און נישט די. נייעס און איך זע, ווייסט איך זע עס מערסטע איך רעד וימאן, יא וימאן. יא. און איך לאז איבער דאס און מענטשן קומען צו מיר מיט טרערן אין די אויגן, it's like you changed my life, you ממש tchanged my life, און like מענטשן ווילן זיין connected צו די נשמה, מען וויל. און מען וויל לערנען, און מען וויל, מען וויל האבן, מען וויל גוטע געפילן, מען וויל האבן גוטע געפילן, און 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 spiritual feelings brings you much happier moments. הונדרעט פראצענט. און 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 איך הער נישט קיין music. Wow. איך היינטיגע טעג איך הער נישט קיין music. So דו ביסט נישט updated מיט נייע songs? נאר א זאך וואס ווערט famous, וואס וואס ווערט popular. So וויאזוי ווייסטו? דיין איך האב איך האב מיינע חברים, יא מיין agent זאגט מיך שיק מיך אריין דארף זיך די ניגון, אדער איך גיי צו א חתונה און איך הער מיין דעי זאגט מיך אה מען דארף די די ניגון, איך לערן מיך אויס אלעס updated, איך מיין most קען איך, חוץ מען דארף נישט קענען יעדע updated ניגון ביי א חתונה, you know. וועלכע ניגון איז די latest וואס דו האסט זיך אויסגעלערנט? וואס מ'האט דיך געזאגט דו דארפסט דיך אויסלערנען. אה. אה, I love that song. איך בין געווען אין מאראקא. יא, מ'האט געזינגען די ניגון א גאנצע צייט. איך האב ליב חנן בן ארי but נישט נישט אזוי ווייס איך נישט יעדע song. און דער דוד פעדער א צדיק. He was flowing אויף די song. יעדע מאל וואס איך זינג עס, איך צינד עס אן אויף repeat for hours. יעדע מאל וואס איך הער די song טרעף איך מיך אין מאראקא, איך פארגעס אין די וועלט. איך זאג עס איז א, עס איז, ווייסט נישט די ניגון וואס. בעצם איז דאס ווייל ווייל אונז ענדיגן איכה יעצט אין די ניין טעג, יא מארגן איז ראש חודש, מנחם אב, so אונז ענדיגן איכה ענדיגט מען השיבנו, השיבנו. למעשה that's what waiting for, און ווען יענער ווארט צו connect ן זיין soul איז waiting for השיבנו. און יעדע מאל וואס א מענטש פילט עפעס פעלט אים איז because he's missing די connection מיט די אייבערשטער. ווייל ס'איז דא מחלוקת אין די גמרא. די אייבערשטער זאגט שובה ישראל. און אונז זאגן מיר השיבנו השם אליך. So וועלכע געווינט? נו. So מיר בעט דעם אייבערשטן מען ענדיגט השיבנו השם אליך. באשעפער ס'איז אסאך גרינגער דו זאלסט אונז צונעמען, you know, אונז קיין עין הרע, כלל ישראל לעבט היינט אין א דור וואס מען קריכט אויף גראדע ווענט, you know, מען טיילט היינט עסן פון אלע זייטן, boxes, יעדער באקומט עסן, און דער נביא געזאגט, הנה הימים באים, לא רעב ללחם, לא לא לא, ולא צמא למים, עסן טרינקען איז דא היינט, איין זאך וואס מען דארשט, כי אם לשמוע את דבר השם, יעדער וויל, אסאך מאל דו רעדסט צו מענטשן like, הייבסט אן צו רעדן spiritual זאכן, און מענטשן like, please give me more, I need it, I need, מיין נשמה needs it, I'm so not happy, איך האב שוין א Ferrari, איך האב שוין א yacht, איך האב שוין א הויז, איך האב שוין אלעס אין לעבן, איך walk ארום מיט די טייערסטע זייגערס, מיט די טייערסטע קליידער און אלעס, און איך פיל נאך אלץ נישט happy. So מענטשן זוכן, קוק וואס איז געשען מיט סטעפענסקי מיט די גאנצע דארף, מענטשן לעבן פון דעם, מענטשן לעבן פון דעם. Sixty three thousand people. דאס איז נישט, ס'איז נישט נארמאל. כ'האב געזען די data. ס'איז נישט נארמאל because you know, קוק עס אן פון לעצטע סיום הש"ס ביז די סיום הש"ס וויפיל מענטשן האבן זיך גענומען לערנען. טויזענטער. יא, איך זאג ביי די גוישע וועלט האט דער אייבערשטער געטון צוויי חסדים. די וועלט וועלט איז משוגע היינט. צודרייט. כ'מיין, לויט לויט ווי ס'וואלט געדארפט זיין, וואלט געדארפט זיין געהארגעט אויף יעדע גאס, יעדע corner. די עולם איז mentally משוגע. האט דער אייבערשטער געטון א חסד מיט די גוים. ער האט זיי געגעבן AirPods. הונדערט יאר צוריק, נישט געווען קיין music. האט זיך געדארפט גיין צו א opera house צו הערן אביסל music. אונזער generation היינט די גוים זיי walk ן מיט די אין זיי זענען מאנהעטן זיך פארטיפט walk ן אין מיט די זייער וועלט. זיי לעבן ס'איז א זייער נס פאר די אידן זיי אויך. זעען גאר א מענטש קען שטארבן אויפן sidewalk קיינער באמערקט אים נישט די עולם walk ט ס'איז ממש א טובה פאר די society. Right. און אין די אידישע וועלט האט דער אייבישטער געמאכט תורה, ווייסט מען פיטערט זיך, די אייבישטער זאגט מאך אויף די מויל, אה, נאך א לעפל, נאך א לעפל, אה, יא, שלינג אראפ, וואוילע יונגעלע, נאכדעם געבן נאך א דרשה, נאך א spiritual, נאך א דף היומי, אונז וואלט מען נישט געקענט survive ן היינט אן דעם, קיינער נישט, ס'וואלט געווען אלע אויף פילן. So איך האב געוואלט, דו האסט שוין kind of גע closed די, אונז קענען גיין ווייטער פאר trip ן פאר נאך אפאר שעה, לאמיר צוענדיגן, איך וואלט צוגעענדיגט מיט דיין favorite ניגון. איין פאל. So מענטשן פרעגן מיך אייביג צו איך האב א favorite ניגון. דו האסט זיכער א favorite ניגון. איך האב נישט קיין favorite ניגון. יעצט וואס איז דיין favorite? איך האב נישט. זיכער ס'טוישט זיך. ניין איך קען נישט. איך האב נישט קיין favorite ניגון. טוסט נישט choose ן? הא? איך וואלט יעצט געזאגט אז יעצט איז א שיעור דיין favorite. ניין, ס'איז נישט מיין favorite. ניין. It's definitely not my favorite. So וואס איז יא די עכטע די עכטע שאלה? So מיין favorite וואס וואס ברענגט מיך צו אריין אין שלומי דאסקאל וואס נעמט מיך ארום. יא. איז א טאטע ביסטו גאר א געטרייע, דיין ליבשאפט צו אונז איז דאך אין לשער. פארוואס? נו. ווייל כ'בין געווען א יתום, כ'האב נישט געהאט קיין טאטע, און די ניגון איז געווען דעמאלטס אויף די אלבום פון אברהם פריד, מעגל השנה. Right. און איך פלעג וויינען ביי די ניגון. דו האסט געפילט אז ער נעמט איבער? דו געסט אים עס איבער? ניין, כ'האב געפילט איך רעד צו אייבערשטער, א טאטע ביסטו גאר א געטרייער, איך האב נישט קיין טאטע, אבער דו ביסט מיין טאטע. וועלכע עידזש? פון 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 any age. וואס וואלט איך געלייגט אין די background ווען דו זינגסט די ניגון? א picture פון דיין טאטע? איך קען דיר געבן א picture פון מיין טאטע, איך האב א שיינע picture פון מיין טאטע, איך האב עס איך האב עס אויף מיין phone, איך וועל דיך ווייזן דא. ווייז מיך א picture. לאמיר דיר ווייזן, מענטשן פרעגן מיך פארוואס איך האלט עס אויף מיין phone. נו איך פרעג אויכעט. קוק, לאמיך אלע מענטשן האבן מיך אריינגערופן דא, אוועקנעמען די אלע זאכן דא, זאלסט קענען זען. There you go. ס'דארף צו זיין איין button clear. יא איך ווייס, אבער איך קען מיך נישט אויס, איך בין פון די אלטע דור. זעסט דאס? דאס איז א picture פון מיין טאטע. דו ביסט א פרייליכע מענטש. יא, ער איז אוועק מיט די די שווא. יונגעלע ביסטו? די יונגעלע בין איך. ווער האט דיך געמאכט די ווער האט דיך געמאכט ווער האט דיך געמאכט די. כ'וועל דיך עס געבן, כ'וועל דיר עס אריינשיקן, עס קען לייגן אויף די screen. ווער האט דיך געמאכט די די frame מיט די זאך? איינער האט מיך עס, איינער האט עס אריינגעשיקט, איך האב נישט קיין אנונג ווער, איינער אין ארץ ישראל. אבער איך זאג פאר מענטשן אייביג, די בעסטע פילטער וואס יוסף הצדיק האט געהאט, איז געווען די דמות דיוקנו של אביו. That's where you put it on. That's right. און בכלל אין לעבן, ווען א מענטש האט א נסיון, לייג אריין אין דיין קאפ, דו האסט א טאטע אויבן אין הימל, די באשעפער וואס נעמט care פון דיך, ער גיבט דיר אלעס, ער ווייסט אז דו האסט יעצט א נסיון, און ער ווייסט אז דו גייסט עס טון פאר אים. So דאס, דאס איז, יא, איך ווייס נישט וואס איך האב גערעדט יעצט, מיין קאפ איז אוועקגעפלויגן. גיי צו די הויכע פאל פון דאס. אוי אבינו אב הרחמן רחם עלינו, אוי דיין בן יחיד בענקט נאך דיר געוואלד טאטעניו, אוי ווי ליכטיג אוי ווי הייליג עס איז דיין געווען, אוי ווידער וועט מען נאכאמאל דיר זעהן. אזוי האב איך געבעטן מיין טאטע ווען גייט מען דיך נאכאמאל זעהן? So האסט מיך געבעטן א favorite song. זייער powerful. ווען דו זעסט די אינגל טראכסטו אז ער איז א רחמנות? טראכסטו ער איז happy? וואס טראכסטו אויף אים? איך טראכט אז ער איז געווען א רחמנות. יא? ווען איז ער געווארן אויס? ווען דער אייבערשטער האט אים געגעבן כוחות. ווען האט אים דער אייבערשטער געגעבן כוחות? כסדר. ס'איז א build up. ס'איז א build up. שלומי, ס'איז געווען אזא pleasure! איך האב דיך גע call ט אסאך מאל, אפשר זיצט מען צוזאמען, אפשר דאס. ארי, איך וועל דיר זאגן עפעס א זאך, מיינע קינדער בעטן מיך אייביג, טאטי דארפסט קויפן דאס, זאג איך, וואס קויפן? ווען גייט, מ'דארף גיין אין vacation, נאך ווען ס'איז געשען זאג איך זיי, זעסט? יעדע זאך האט א צייט. א מינוט פארדעם איז עס נישט געווען צייט, יעצט איז עס יא געווען די צייט. נעכטן ביינאכט האב איך געמיינט אז איך גיי יעצט זיין אין וואשינגטאן די סי. דו האסט געמיינט? געמיינט. וואס איז סתם וואשינגטאן location? כ'האב געדארפט עפעס טון א Beautiful. אינטערעסאנטע זאך. און יעצט זענען אונז דא. Wow. לחיים. לחיים טוב און שלום. אה! דער אייבערשטער זאל העלפן אז אין די שמועס זאל מען האבן אויפגעטון אסאך. אמן. און יעדער מענטש וואס הערט דאס זאל עס גוט אריינלייגן אין קאפ אז דער אייבערשטער איז גוט, און פון קיין גוטס קען קיין שלעכטס נישט ארויסקומען, און אויב דו פילסט אז ס'טוט דיך וויי זאלסטו וויסן, ביסט א קליינע קינד, און ס'איז okay ס'טוט וויי, איין טאג וועסטו געוואר ווערן אז די פעטשעלע האט קיינמאל נישט וויי געטון, און דער אייבערשטער איז א גוטער און ער מיינט דיין טובה, און מ'קען אייביג רעדן צו אים, און מ'קען אים אייביג בעטן אז ס'זאל ווערן בעסער.